Mona tikulandireni presentation yathu imene tufuna tikambe za Trinity mu Sanctuary part 3 imene titakambe ndithu zambiri koma zonsezi tufuna tiyezeso makachitatu uthenga amene wa Sanctuary. So iyi ndi part 3 tufuna tiyeze utatu wa Mulungu, mbiri ya utatu wa Mulungu m'Baibulo mu Sanctuary. Kukhale nane tikuona amene pa Nimrod tikumpeza koyamba pa Genesis chapter 10. Tikutha kuona amene pa Genesis chapter 10 verse 1 tipitiza mpaka kuwerenga kudumpha pa verse 6 mpaka 14. Akutiza ifananena za Nimrod na akuti mibado ya ana a Nowa, Semu, Hamu ndi Yafeti ndi kwa iwo ndipo kunabadwa ana amuna chitapita chigumula chija. Ndi akafuna atuze za ana onse kapena mbumba ya Nowa. Ndawo tuzaifanao tino verse 6. Ndi ana a Hamu, Kusi ndi Mizra ndi Puti ndi Kanani. 7. Ndi ana a Kusi, Seba ndi Havila ndi Sabita ndi Rama ndi Sebiteka. Ndi ana a Rama, Sheba ndi Dedani. 8. Ndipo Kusi anabala Nimrod, ndipo iye anayamba kukhala wamphamvu pa dziko lapansi. Okay, ndiye tikaona pamene papati kutaona Nowa anali ndi ana atatu chokera mwana mmodzi amene ali Hamu. Hamu anabala Kusi ndikuzabala ndani? Nimrod. So Nimrod ameneyo anayamba kukhala wamphamvu pa dziko lapansi. Mwanjira ina tiona natonali ndithu mfumu ya mphamvu pa dziko lonse lapansi. Anthu atamba kuchulukana. Verse 9 anaona kuti iye ndiye mpalo wamphamvu pamaso pa Yehova. Chifukwa chake kanenedwa monga Nimrod mpalo wamphamvu pamaso pa Yehova. Tikamaona mpalo ndi munthu amene akusaka, mchizungu akugwiritsa ntchito mauti mighty hunter. Tikamaona za Petro anawuzidwa azakhala ndithu iye anali oweza nsomba, koma anamuwuza iye azakhala oweza anthu. Ndiye tikamaona Nimrod anali ndithu mpalo wamphamvu pamaso pa Yehova, ndi amene amasaka anthu. Mukuona amenepe anali ndithu amene amakusa anthu pamodzi kuti akhale mbali imodzi ya ufumu wake, ndipo amalamulira ndithu mwankhanza monga ngati Petro anali kuweza anthu kuti abwerese kwa Yesu Khristu. Iyeyo analinso kuweza anthu kuti abwerese ku ufumu wake. Ndeti kupitiriza pa verse 10 akutuza ifana tuno ndipo pa verse 10 atuza ifana tuno pa verse 10 atuza ifana tuno ndipo kuyambira kwake kwa ufumu wake kunali ku Babeli ndi Ereke ndi Akadi ndi Kalini mdziko la Sinara. Verse 11. Mdziko momwemo iye anatuluka kunka ku Ashuri namanga Nineve ndi mudzi wa Rehoboti ndi Kala ndi Reseni pakati pa Nineve ndi Kala, umeneyo ndi mudzi waukulu. 13. Mizraimu ndipo anabala Ladimu ndi Anamu ndi Lehabu ndi ena onse. Mono tikaona pa verse 10 akuti kuyamba kwa ufumu wake kunali Babeli, Ereke, Akadi ndi Kalani ndi mdziko la Sinara. Tikuthaona kune uno Nimrod anali munthu wamphamvu kwambiri pamaso pa Yehova, kamene anali mpaliro. Mwanjira ina ngati kuyamba kwa ufumu wake kunali ku Babeli, Ereke, Akadi ndi konseko akukamba ndi ku Sinara, ndikuti anali mfumu. Mwanjira ina tikamakamba zana tuno Nimrod anali anayamba kukhala mphamvu dziko lonse lapansi. Tiona anayamba kukhala mphamvu pa dziko lonse lapansi fatini iyeyo anali ndi ufumu umene unali wamphamvu pa dziko lonse lapansi. Tiona nato Nimrod anali ndithu ufumu ya dziko lapansi pa nthawi zimenezo, ndipo anali ndithu mpaliro wamphamvu, anali wosaka, anali ndithu kusaka miyoyo ya anthu kuti akasusane ndi Yehova. Ndiye tikaona pamenepa Genesis chapter 11 verse 1 to 9 akupitiriza nkhani yomwe aonatu no ndipo dziko lapansi linali lachinende chimodzi ndi chiyankhulidwe chimodzi. Verse 2. Ndipo panali pamene anayenda ulendo kummawa anapeza chigwa m'dziko la Sinai ndipo anakhala kumeneko. Tikuona amene pa ukamba beza kuti anthu anayenda amene akuyenda ku dziko la Sinai, amene anali wamphamvu, amene amalamulira kumene kuni ndani? Nimrod. So
tikamona chinthu chimenechi tutaona kuno akukamba ndithu za Nimrod amene anayendayenda mmawa ndi kukhazika kuchigwa kwa chani cha Sinai. Verse 3 akamba zena kuti ndipo ananena wina ndi wina, tiyeni tipange njerwa tiziwotche, ndipo nali ndi njera naziyesa miyala ndi katundu anayesa matope. Ndipo anati tiyeni timange mudzi ndi nsanja pamutu pake pafikire kumwamba, ndipo tizimangire ife tokha dzina kuti tisabalalike pa dziko lonse lapansi. Mwanjerena Nimrod anali ndithu chidzukulu cha Nowa, ndipo chifukwa chimene chicho amazowa anati Mulungu anawononga dziko lonse chifukwa cha madzi. Koma pa chifukwa kuti anali osamvera, anali mpaliro wamkulu mosusana ndi Mulungu, anafuna anena kuti akonze njira ina iwo anthu atha makhala wopanda Mulungu atha kukonza njira ino akapanga chani chosokonekera Mulungu asasokonezenso ndi madzi. Mwanjira ina Nimrod anayambisa chipembedzo china chosusana ndi ndani? Ndi Mulungu pa Babeli pamene pa. Ndi Genesis 11 verse 5 akuti ndipo Yehova anatsika kudzaona mudzi ndi nsanja amene anali kumanga ana a Mulungu. Verse 6 ndipo Yehova anati taonani anthu ali amodzi ndipo onse ali nacho chinenedwe chawo chimodzi, ndipo ichi ayamba kuchita, ndipo tsopano palibe kanthu kakuletsedwa nawo kamene akafuna kuchita. Mwanjira ina chifukwa cha mfumu imene yamphamvuyi anthu onse amachita chimodzi, imalamulira wankhanza. Taona kuti aliyense amamvera chinthu chimodzi, amayankhula chiyankhulo chimodzi dziko lonse lapansi. Ndiye pa chifukwa cha chimene chichi Mulungu ananena palibe chimene chingaletse anthu. Mwanjira ina nzeru ya chipulumutso ili akafika poti dakasokonezekera pa dziko lapansi pati anthu onse anali pangati pamodzi nomvera Nimrod. Verse 7 anena kuti tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo kuti wina asamvere chinenedwe cha mnzake. 8 ndipo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi, ndipo analekana kumanga mudzi. 9 chifukwa chake anatcha dzina lake Babeli, pakuti kumeneko Yehova anasokoneza chinenedwe cha dziko lonse lapansi. Kuyambira pamenepo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi. Ndi tikaona pa verse 7 ati tiyeni titsike, akuyankhula pamenepa ndi ndani? Yehova Mulungu. Tione anayankhulanso pa Genesis chapter 1 verse 26, anayankhulanso pa Yesaya chapter 9 kuti angapite ndani malo mwa ife. Pa 1 verse 26 Genesis akamba tiyeni tipange. So Yehova akamphula ndi mwana wake Yesu Kristu. Tinaona kale muphunziro la Yehova, maso tinaonanso muphunziro la mbuyo muona kuti Mulungu ali ndi mmodzi yekha amene ali chifanizo chake amene ali Yesu Kristu. Ndipo nati tiyeni tipange munthu chifanizo chathu, amayankhula kwa munthu amene ali chifanizo chake, amayankhula kwa Yesu Kristu yekhayo amene ali the image ya Mulungu. So tiona apa anasokoneza chinayese Mulungu. Mwanjira ina chipembedzo chimene chinayambika pa Babeli chinapita ndi anthu onse amene anasokonera pa nthawi imeneyi. Ndiye kuti mufunika tipeze chipembedzo chimene chinayamba pa Babeli koma tichipeze ndithu mu ziyankhulo zosiyanasiyana. Okay, ndete tioneona tikamakamba za Abraham, tiona Abraham nayenso anabwera mbuyoko, nayenso mmodzi mwa zizukulu zimene zinachoka mwandani mwa Nowa. Mwanjira ina tiona Abraham ndithu anabwera kumapeto kwambiri, koma Nimrod anali chifupi ndi Nowa. Ndiye tikawerengesa ngakhale zaka za Nowa tiona kuti anakhala ndi moyo kufikira nthawi ya Nimrod. Tikawerengesa zaka za Nowa tiona kuti ndithu atakhala analipo moyo nthawi ya Nimrod imeneyi. Ndiye tikaona nkhani imeneyi ngati Bible kukamba za flood, Bible kukamba za ndithu za chigumula. Tikaona mbiri tiona nkhani ya chigumula ili mabuku ambiri apa dziko lino lapansi. Mabuku mbiri ya chigumula alipo ambiri. Okay, ndiye tikamaonanso nkhani ya Nimrod amene anali mfumu pa dziko lonse lapansi, tionanso mbiri yake imene ikupezeka ndithu mwambiri. Ndiye tikaona pamenepa pa christiananswers.net dictionary ukapita mbali ya Nimrod pa internet akufotokoza kuti tikuphunzira kuti Nimrod anakhazikitsa ufumu wake. Ndiye ngazili chencho ufunika ndi kuyembekezera kuti tipezenso mbiri ya ufumu imeneyi kwa anthu ena makamaka okhala ku east kumeneko,
fano anali ndithu munthu amene anali chisanzo cha anthu ambiri imene amamusatira. Nawo tuno ndidzachizikire makamaka mu mabuku ama Sumerian amakamba za munthu amene amafanana ndi Nimrod ameneyo. Ndi akamba tosati ma Sumerians okha mosa anthu aku Babulo analemba za munthu amene Assyria analembanso, ma Hittites analembanso, ngakhale ku Palestine ma tablet kapena muzolembera zakale mapezeka za munthu amene ndithu anali otchuka kwambiri kubva kumeneko kumene kuti ku Sinai ya Bible. De tikaona zimenezi timaona za Gilgamesh. Mungapita pa internet ukafufuza za Gilgamesh. Gilgamesh ndithu anali chimunthu cha mphamvu chimene chimalamulira dziko, malamulira ndithu kwa mphamvu kwambiri. Nde zimene akuchita Gilgamesh zikufanana nazo zimene anachita ndani? Anachita Noah, anachita Nimrod. Nde tikaona Gilgamesh, nkhani ya Gilgamesh tiwerenge nawo anali Nimrod amene anapangisa kuti anthu ambiri akakhale patsogolo kunyoza ndi kutukwana Mulungu. Ndipo iye anali ndithu chidzukulu cha Hamu, amene Hamu anali mwana wa ndani? Wa Noah. Ndipo anali ni mphamvu zazikulu, ndipo anapangisa nawo iyeyo anthu azimutchati ndi Mulungu. Tiona Gilgamesh, tikamanga za Gilgamesh nayenso tiona nawo mu mbiri yake anakafika ponawo anakakumana ndi mkulu ina yake kalamba kwambiri. Ndi m'Bible mkulu kalamba nthawi imene tikawerenga zaka za Noah, tiona nawo Noah amafunika nayenso akhale ndi moyo nthawi ya ndani? Ya Nimrod. Koma tikawerenga za Gilgamesh tiona nawo kuti Gilgamesh ameneyu mu mbiri yake anakapitanso kukakumananso ndi mkulu ina yake kalamba kwambiri amene anali yekha amene anapulumuka mu chigumula. Ona chimene chinaononga dziko lonse lapansi. Ndi apa tikuwerenga za Nimrod amene Josephus amene amakamba zambiri afotokoza zokuti Nimrod ndi Gilgamesh akugwirizana bwanji. Ndi akufotokoza za Nimrod amene Josephus amene ali historian fotokoza anali Nimrod amene anapangisa anthu ambiri nayenga kale kuti atiwane Mulungu, ndipo analinso chidzukulu cha ndani cha Hamu amene Hamu anali mwana wa Noah. Ndiye akamba zoti Nimrod amene anali ndi mphamvu zambiri, ndipo anapangisa anthu amvomereze kuna kuti mphamvu zimenezi zikusonyeza iye anali Mulungu. Okay, so wifi imene anthu ambiri anakondwera kuti akhalenso ndi iye chifukwa iyeyo ati ndi chokondwerera chawo, ndipo chimene chinapangisa anthu amenewa akhale ndi kulimba mtima. Okay, ndipo iyeyo anayamba kusinthanso ulamuliro wake ndi boma lake ndiyamba kukhala ulamulira mwa nkhanza. Okay, fanana kuti anthu sanga anayamba kulamulira ndi kukhalanso mwa nkhanza kufika pona anthu anachosa iye pamaso pa Mulungu. Okay, ndipo powachosa anthu awo kuopa Mulungu anabweresa anthu kuti azidalira kotheratu pa mphamvu yake. Okay, so anaona kuti apezenso revenge yake pa Mulungu. Ifeno anapanga njira yona kuti asapeze Mulungu asazakwanisenso kumiza dziko lonse ndi madzi. Ndipo chifukwa imenechi akafuna amange chani? Amange nsanja imene inali yokwera kwambiri madzi sangafikire. Ati pamene pamafuna apeze njira yoti ambwezere Yehova kuwononga ndithu makolo ake akale oyena kuwononga dziko lonse. So tikuona amene tikamayenga za Gilgamesh mukasipeza muzafufuze ndi kupanga compare ndi mbiri imene yakupereka Josephus amene ndithu anali ancient historian amene anali khangala wa Chiyuda amene amakambaso zambiri. So tikamaona za Gilgamesh ndithu ameneyo akufanana kwambiri ni Nimrod pa zochitika zake. Ndiye tikutaona ndi Gilgamesh tikamaona za Nimrod mbiri kufotokoza kuti anakwatira mzimayi amene amanati Semiramis. Semiramis anali mkazi wakandani wa Nimrod. Komano mzimayi ameneyo mbiri kukamba kuti anali ogulitsa mabaa. Ndiye ngazili lero kuonesanso mkazi amene anali ndithu wachiwiriwiri mwana amagulitsa mabaa. Ndiye Nimrod anakwatira mkazi ameneyo. Ndiye tikaona Antichrist page 666 page 27 akamba zonena kuti ma Babylonians ndi ma Assyrians amakamba zoti Nimrod
anafa ndithu ali mu prime yake, amene ali bwino kwambiri ufumu wake, ndipo anasiya pambuyo pake za amene Semiramis. Ndipo mokamba za mbiri yake ifunza no Nimrod ameneyu anazakhala wamuyaya, ndipo mzimu wake unapita kukhala kudzuwa ndikukhala kumenekoko. Ndipo pa nthawi imeneyi dzuwa linamba kutchedwa Belsamin, kapena kuti ambuye wakumwamba. So mwanjira ina tikuona kuti no panamba kuchitika nthawi imeneyi chipembedzo cha dzuwa. Pamenepa tiona nawo kuti no Nimrod atamwalira, chipembedzo chimene chichi tiona nawo kuti no pachiyambi anthu amapembedza dzuwa, mwezi, nyenyezi zimene makhala chani Venus. So Nimrod anamba kuwaphunzitsa kuti akangofa iye apita kuti kumenekoko. So mkazi wake anayamba kuwuza kuti Nimrod afa ndi wamuyaya, ali kuti ali kumenekoko, ali kumwamba. Ndiye tikaona pamenepa akuti Nimrod atamwalira, tikapita pamenepa Antichrist page 666 page 27, Nimrod atamwalira anakhala chani mulungu wa dzuwa. Ndiye Semiramis mkazi wake anazakhala ndi mimba. Nimrod atamwalira kale ndi ananara mimba imeneyi ndi yozizisa, chifukwa tino mzimu wa Nimrod unabwera pa iye kuchokera mu dzuwa. Ndipo ananena kuti nali mzimu wa mwamuna wake umene unalowa ndithu mimba mwake, ndipo pachifukwa chimenechi anabala ndithu mwana amene ali hafu mulungu hafu munthu amene akutchedwa Tamuzi. Ndiye tikawerenga Ezeke 8:14 tionanso m'Baibulo ana Israeli anapembedza Tamuzi amene anabada pa December ya 25. So tikamakamba za Christmas ndi chifukwa chani kumakhala mitengo yakanjedza. Tiona m'Baibulo ndi chifukwa chani kumakhala ndithu pika za golide ndi zina zoto namabadira pa 25. Nditoona tino tikamawerenga m'Baibulo abusa aja anali kunja, nawo ukapita ku Israeli nthawi ya December 25 kumakhala kuli snow, mbusa sangakhale kunja. Ng'ombe zonse mkandi chani nkhosa zimakhala m'makola, mbusa sangakhale kunja nthawi imeneyi amwalirapo pa snow kuzezera. So Yesu anabadwa mu December yayi, afunika abadwe nthawi ina imene abusa amapezeka kuti kunja, amapezeka kunja ndithu kulibe ndi nthawi ya mvula yani, nthawi yoti no abusa athamapezeka yani kunja. So tiona no December 25 ndi akhristu amene anazitenga zimene zochoka kuchikunja kuzibweretsa kuchikhristu. Madani Yesu anabadwa pa December 25, koma nkhani yayikulu ndi no amene anabadwa pa December 25 ni nani? Ndi Tamuzi. Ndiye Tamuzi amene akuti analinso Nimrod amene anabadwanso kachiwiri. Mwanjira ina nkona amagwisa ntchito masamba akanjedza, ifanira kanjedza nthawi zonse chaka chonse amakhala wa green sawa mayayi. So that no Nimrod ngakhale wafa adani wabweranso. So tikuona zimene zizi. Ndiye tikaona pamene pa Yeremiya chapter 10 verse 1 to 4 no tamvani mawu a Yehova anena kwa inu nyumba ya Israeli. 2 Atero Yehova, musaphunzire njira za mitundu, musawapeze zizindikiro za nthambo, pakuti amitundu azopa izo. 3 Pakuti miyambo ya anthu ili yachabe, pakuti wina adola mtengo nkhalango, ntchito ya manja a Misiri ndi zinkhwangwa. 4 Akukomesa ndi silva ndi golide, akuchirikiza ndi misomali ndi nyundo kuti asasunthike. Tikamona pa Christmas akhristu ambiri amapanga zimene zimipinga, amakagula mtengo oti madwera ndi nkhwangwa. Ukadwera ndi nkhwangwa amatenga ndi mimbira ya silva ndi golide, yopentedwa ya silva ndi golide, ndikapanga decorate mtengo umenewu. Akapanga choncho mtengo chamakhomerera pathabwa kuti usamasunthe. Zimene anthu amapanga ana Israeli akamaphunzira ziphunziro za mitundu. Ifano Mulungu anasokoneza chiyankhulo chawo. Chipembedzo ya Nimrod, Semiramis Tamuzi chinapita dziko lonse lapansi. Ifano Semiramis atafa, Tamuzi anamaphunzira no Semiramis mayi yake akwera kumwamba akakhala ku mwezi. Iyeyo so Tamuzi akumwalira anambaza mzimu wanga zapita kuti ku nyenyezi imene imakhala ing'ono kwambiri Venus. So tiona nawo kuti no dzuwa, mwezi ndi nyenyezi zikatuluka pamodzi zimakhala no utatu umenewo wachikunjawo watuluka pamodzi. Ndiye sande yosatira imatchedwa kuti Easter kapena kuti Ishtar. Mukaphunzire zambiri ya Ishtar. So vernal equinox ndi kuti no zinthu zitatu zatuluka limodzi. Panopa zikatuluka pamodzi choncho mwezi wa mawa wiki ya mawa yake
imakhala Easter, ndimene akhristu amakhristiana ntchito. So akhristu atenga zipembedzo zawo chikunja imabweresa kuti muchipembedzo. So tiona nawo tuno utatu umene unali woyipa kwambiri. Ndiye tiona menepa Yeremiya 44 verse 14 ndi 19 ati yani kuti yotsala Ayuda amene ananka ku dziko la Igupto kukhala mmenemo asapulumuke asapulumuke atsale ndi mmodzi yense kuti abwere ku dziko la Ayuda kumene afuna kubwera kuti akhale mmenemo, pakuti adzabwerera koma adzapulumuka ndiwo. 15 ndipo amuna onse amene anadziwa kuti akazi awo anafukizira milungu ina ndi akazi onse omwe anayimirirapo msonkhano waukulu, anthu onse okhala mdziko la Igupto msiriyo anamuyankha Yeremiya kuti. So Yeremiya amauza anthu akwaku mufunika bwerere kwa Mulungu, ndi anthu amatsata zikazi amafukizira ku milungu ina. Tikamanga za kufukizira kaona chivumbuluso kufukizira pamene tukamba mapemphero. Okay, so anthu akupemphera kwa milungu ina. Teno verse 16 koma mawu amenewo wanena ife dzina la Yehova sitidzakumvera iwe. So anthu achinanena straight, iwe zimene unena dzina la Yehova sitimva. Verse 17 ati koma tidzachita ndithu mawu onse anatuluka m'kamwa mwathu kufukizira mfumu yayikazi yakumwamba ndi kumthirira iye nsembe zothira, monga momwe tikachitira ife ndi atate athu, mafumu athu ndi akulu athu m'midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yerusalemu, pakuti pamenepo tinali ndi chakudya chokwanira, tinakhala bwino, sitinaona choyipa. So anthu amuza Yeremiya, ifetu zimaonena zoto sitingamve. Chifukwa tino tikangoti tikufukizira mfumukazi yakuti yakumwamba, mfumukazi imene ndiye iti Semiramis uja tikuona menepe. So chipembedzo chimene chinapita konse, kutsera tino chinapita ku Egypt, chinapita ku Samaria, chinapita konse kwa anthu amene ndithu anali pa Babeli. So chipembedzo china chimene chichi chipembedzo ya dzuwa, kupembedza za dzuwa mwezi nyenyezi, chinapita konse leronso chalowaso mu Chikhristu. Ifata anthu amapanga Easter akhristu. Verse 18 ati koma chilekerere ife kufukizira mfumukazi yakumwamba ndi kunthirira iye nsembe zothira, tasowa zonse tathera ndi lupanga ndi chaola. Okay, verse 19 ndipo pamene tinafukizira mfumu yayikazi yakumwamba ndi kumthirira nsembe zothira, kodi tinaumbira iye mikate yakupembedzera ndi kumthirira nsembe zothira opanda amuna athu? So tiona nayo kuti apa nditha kumuyankha Yeremiya kuti ife zimonona sitichita. So zimene amapanga zimene zindi ndi azikazi amenewa, anthu amenewa, ndi kumuyankha kuti mene zimene timachita ziganize sitimachita opanda akazi athu, amuna athu. Mwanjira ina anthu anafika apo tena achilimika mu chipembedzo cha dzuwa chimenechi. Tiona nayo tino akhristu onse omapita nthawi achilimika mu chipembedzo cha dzuwa, ndi amaona nayo kuti no amene zili chonchimo ifeyo Mulungu wakhala nafe nthawi zonse, mfumukazi yakumwamba yakhala nafe nthawi yonse, palibe vuto lina lilonse, takhala chimozimozi. Kodi iweyo kubwera ulankhula zimene zikufaya? So ndi amene anali ndi makani. Ifeyo tino amaona tino palibe vuto limene amakumana nalo. Ndi tikamaona pa Babeli chipembedzo chimene chinapita konse, mukaona izizi ndi zithunzi za Semiramis ndi Tamuzi muzipembedzo zosiyanasiyana. Tikaona zikungofana ndi Mariya ndi Yesu Khristu amene anabadwa pa 25 December anthu amatena. Komano tiona kuti chipembedzo cha dzuwa chinapita konse. Mukaona zipembedzo za dzuwa pamakhala mayi ndi mwana, amakhala ndi dzuwa kumutu kwake. Dzuwa limene likuyimira ndani? Nimrod. Sun disk apa, sun disk apo, sun disk apo. So utatu wawo Mulungu umene umapezeka kuti chipembedzo cha dzuwa. Tikana ku Egypt, China konse chifukwa chani? Chifukwa nkhani ya Nimrod ija inaliona Mulungu atasokoneza chipembedzo chawo, kusokoneza chiyankhulo chawo, onse anamwazika ndipo anatenga ndithu milungu imene. So tikaona apa pali mayi, mwana, ndi pali pamutu pake sun disk. So ndi Isis ndi Horus ku Egypt. Ndi tikapita kuku m'Bible amachedwa Semiramis ndi Tamuzi, mfumukazi yakumwamba imene imakhala ndi dzuwa kumutu wake, kuti no ndi Nimrod amene akubweranso, amene ali osatha, amene ndithu
anali mamuna ake asemerabe. So chipembedzo chimenechi sichinatheya mpaka lero chilipo. Ndiye tikamawerenga za m'Bible tikamakamba za 9/11 anthu amene muli amvula zakale amene simunabade ma 2000 imaziona kuti pa 9/11 nthawi amene Osama bin Laden ndithu amatero anakonza njira yokuti inakaphulisa ndege kuti ku America ma Twin Towers mu New York. Ndiye chinthu chimenechi chinasintha dziko lonse lapansi kutere kunena kuti ku America mafulo awo ambiri analowa kuti awasiye kuti akhale ndi chitetezo. So 9/11 inasintha za mbiri kufika lero America inayamba kumenya nkhondo ku Ulaya ndi zina zotero. 9/11 inasintha za mbiri. Ne m'Bible muliso 9/11 imene itachitika iyi inasintha china chilichonse, inasintha chipembedzo chonse cha anthu amuno. Ndipo izi zikulosera kuti akhristu mapita nthawi azasinthaso mapembedzedwe awo. Chinachi chachikulu chinachitika ndi kusintha zonse. Ndiye tikamakamba za kachisi timakamba za chihema chokomanako. Kamba za kachisi ndiye tikaona pamene papa tikutha kuona kuti pali ndithu malo amene wawa akachisi. Tikutha kuonapo khomo, tikutha kuonapo guwa lansembe pamene maphedwa anyama, tikutha kuonapo mbiya yosukiramo. Ndiye timakalowa mmenemo muchihema katikati mmenemo. Ndiye mmenemo makhala malo awiri. Malo oyamba amatchedwa malo opatulika, ndiye makhala zinthu zitatu. Kuona mmenemo kati oonesera, guwa lofukiza ndi kandulo imene makhala ndi manja 7. Ndiye tikaloyesesa mkatikati timakaona ndithu pamene pamakhala likasa chipangano, pamene pamakhala ndithu ulemerero umene umatuluka nthawi zonse pamaso pa Mulungu. Ndiponso pamene makhala wala pa Mulungu. So kachisi amayenda choncho nthawi zonse. Ndiye tikuona pamenepa chimu 7:3 akutuzayifuna kuti nanena musayiphe dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Akuwuzidwa amenepa kuti Satana asayiphe dziko. Kupapita nthawi ukukhala ndithu chinthu choopsa kwambiri chimene chikutchedwa miliri isanu ndi iwiri chimene chizayipha dziko. Ndiye akutizafuna zisanachitike zimenezi ngelo ena anathamanga ndikuchokera kummawa ndikuwaza ngelo enawo amene anapasidwa kuti apereke miliri imene pa dziko lapasana zati musayiphe dziko mpaka titayika chizindikiro pa akapolo a Mulungu pamphumi pawo. Mwanjira ina chizindikiro chimene chichi tinaona kuna kuti ndi Mzimu Woyera. Okay, tinaona kuti anthu amene akulanda chizindikiro cha Mulungu anthu amene alandira Mzimu Woyera komanso amene akudusa mu siku la chitetezero, Day of Atonement. Imene tinaona ndithu muphunziro adusali sitifuna tikhazikeko. Koma nkhani yako ndo popanda chizindikiro chimenechi munthu sangaduse mu nthawi yoopsa imeneyi. So chimbo 7:3 kamba za nthawi imene ili posachita tidusamo. Mulungu amene atapasa chisomo chake kuti tidaduse nthawi imeneyi. Ndiye pokambas za chimenechi mu Ezekiel anakambanso nthawi iti nkhani yomweyi. Ndiye tentione pamene pa Ezekiel chapter 9:4-6 akuwerenga pamene paonera kuti ndipo Yehova ananena naye, pita pakati pa mudzi pakati pa Yerusalemu nulembe chizindikiro pa mphumi zawo za anthu akuusamu ndi kulira chifukwa cha zonyansa zonse zochitira pakati pake. Nati kwa enawo, nditi kumva ine, pitani pakati pa mudzi kumsata iye ndi kukantha maso anu asalekerere musachite chifundo. 6 Iphaniro nkhalamba, nyamata ndi namwali, makanda ndi akazi, koma musayandikire munthu aliyense ali nacho chizindikiro, ndipo muyambe pamalo anga opatulika. Pamenepo anayamba yakulu anayipa pa nyumba. Ndiye tikaona pamenepa tikutha kuona kuti akukamba za the sealing. Okay, kukuchitika chinthu chapadera chimene chikuchitika mu Israeli. Ndiye tiona kuti chimachitika nchani mu Israeli pa nthawi imeneyi. Tiona kuti ana Israeli anafika paja ponena kuti analekerera kwambiri kufikira kuti amapembedza mifano ngakhale ali mkachisi. Ndiye pa chifukwa chimenechi Mulungu ananena kuti anthu onse amene amasusana nazo zoyipa zimenezizi, anthu onse amene amausa moyo, anthu onse
amene amasusana nazo zoyipa zimene zimachitika mkachisi ayikide chizindikiro. Anthu okhala amene amapembedza Mulungu ona ayikide chizindikiro. Ena onsewo Mulungu anati atani akanthidwe. Yetu kutha kuona amene paonado masomphenya amene akuperekedwa kwa Ezekiel. Komano chimachitika nchani? Chinapangitsa kuti Mulungu afika amene pandi. Afana kuona no panabwera ena amene amafunika azinsatira amene akuyika chizindikirochi. Amene yoyo akakuyika chizindikiro wadusa. Ena walibe chizindikiro. Osatira kantha amene wa. Amene zikufana naso ndi kuchivumbulutso no pali miliri imene kubwera. Okhala amene alibe chizindikiro amene akukanthidwa. So izi zindithu zikufunika zitithandize ife kuti tikamvetsetse chivumbulutso makamaka kumapeta nthawi. Ndakutuza ife meneva Manuscript Scriptures volume 18 page 236 paragraph 2 zimene zipezeka mu kalata 106 chaka cha 1909 akutuza ife nado muwerenge ndithu chapter 9 cha Ezekiel. Mawu awa azakwaniritsidatu mwaphumba. Koma nthawi ikupita anthu a Mulungu akuona akukana ndithu kuzichepesa miyoyo yawo ndi kutembenuka. Koma nthawi sili patali Ambuye apirira ndi anthu amene ali akulu pamaso pake chifukwa cha choonadi chimene wamasulira kwa iwo ndi kutambasula kwa iwo. Koma iwo akupitiriza kukana kutenga zoonadi zimenezi ndi kuziyika mmoyo mwawo. Nthawi ndiyo chepa Mulungu akuyitana. Kodi mumva uthengawo? Kodi mutembenuka nthawi isanathe? Posachedwa ndithu posachedwa. Moyo wena uliwonse ukhala wapanga chisankho chamuyaya. Yetu kuona amene pano akutulimbikitsa kuti tiwerenge ndithu chapter 9. Kono chapter 9 chimene chikwaniritsidwa ndi Bible osatuza chimodzi zimene zikuchitika somawira achani anthawi. Nditi kuona amene pa masomphenya amenewa Ezekiel 8 verse 1 to 3 amene akutibweretsa ife ku nthawi imene iyi chapter 8 chikuchitika. Tikuona mapembedzedwe mu mpingo amene wakati pa anthu osankhika. Chapter 9 ikutuza ife mathero ake. Koma tikawerenga chapter 7 imene sitichita nayo mu phunziro limene. Chapter 7 imakamba za zinthu zimene zikuchitika ku Israeli kuti no chuma chawo chagwa, miliri, nthenda zonse zawatha. Mwanjira ina chapter 7 ukamba za zizindikiro zimene zikuchitika kunja kwa dziko. Mwanjira ina zizindikiro zimene zikuchitika kwa ndi zimene zingaoneke ngakhale kwa anthu amene sakupembedza. Mwana chapter 8 lokamba za zizindikiro zimene zikuchitika kwa anthu opembedza. Chapter 9 chimaliziro chake. Ndipo ukawerenga ma chapter 3 amene chapter 7, 8 ni 9 muona nawo tino ukamba za nthawi ya kumapeto. Pano zimene zinachitika siku anayandani Aisraeli. 10 reason chapter 8 verse 1 to 3 akamba ndipo kunali chaka cha chisanu ndi chimodzi mwezi wa chisanu ndi chimodzi tsiku la chisanu ndi mwezi wakhala ine nyumba mwanga akulu a Yuda omwe anali kukhala pamaso panga dzanja la Yehova Mulungu linandigwera pomweko. So tikamakamba za dzanja la Mulungu limene linagwera iye, tikamakamba za dzanja la Mulungu tinaona kale uphunziro la Aaron and the Lord kuti no chala cha Mulungu ndiye mzimu wa Mulungu. So dzanja la Mulungu linagwera Yehova. Mwanjira ina mzimu wa Mulungu unagwera ndani? Ndithu Ezekiel. Verse 2 anado ndipo ndinamenya ndipo taonani chifanizo cha maonekedwe a moto kuyambira maonekedwe a mchuno mwake ndi kunsi kwake, moto ndi kuyambira mchuno mwake ndi kumwamba kwake monga maonekedwe a cheza ngati chitsulo chakupsa. Verse 3 anatambasula chonga dzanja nandigwira tsitsi la pamutu panga ndipo mzimu anandilengetsa pakati pa dziko ndi thambo. Namuka nane masomphenya a Mulungu ku Yerusalemu ndi tseko cha chipata cha bwalo la mkati loloza kumpoto kumene kunali mpando wa fano la nsanje lochititsa nsanje. So Ezekiel tingamaona masomphenya ake muwerenge Ezekiel chapter 1 amakuza neno anali pa mtsinje wa Chibar. Okay, so pa nthawi imene ali ku ukapolo ali mu mtsinje wa Chibar ndi akutengedwa ndithu masomphenya. Okay, pena akutengedwa masomphenya mwanjira ndi kufotokoza mbiri pang'ono. Israeli tiona nato panali Ezekiel, panali achina Daniel ndi panali achina Yeremiya. Tikerenga 2 chapter 36 tinaona kuno Nebukadnezara anabwera ndithu kuzagonjetsa chani Israeli. Ndakagonjetsa matenga po anthu, agonjetsa matenga po anthu. Ndiye tiona no Ezekiel anatengedwa nthawi ina
Then nthawi ina inafika nthawi ino anazangogonjetsa Yesu ndi kuphwasula zonse. Ndi nthawi imene Ezekiel akuona masomphenya amene wawa iye ali kuti ali kukale ku ukapolo, anzake ena ana a Israeli kuti ali ku Israelibe. Israeli jasanawonongeke kotheratu. Ndi iye akuona masomphenya a zinthu zimene zilika kuti ku Israeliko. Ndiye akuona masomphenya a Mulungu wa Israeli. Ndi akuona kuchiseko kuchipatako usanalowe ku Yerusalemu mukachisi mu Yerusalemu. Akuona kuchipata. Okay, chabwalo la mkati loloza kumpoto. Ndiye tikamaona ku Yerusalemu kumene ku mwapezeka kachisi. Ukuona pamenepe. Ndi akungamba zonena kuti kuchipata chabwalo la mkati loloza kumpoto. Okay? Atunali fano lochititsa nsanje. Ndiye tikamakamba za fano lochititsa nsanje. Fano limene limachititsa nsanje bwanji? Tiye tioneni pamenepa. Fano la nsanje. Tioneni pamenepa Exodo 34 verse 14. Munasana nyemepo tiwerengeso verse imene chapter 1 verse 13 mpaka 15. Akamba no ndipo pakati pa zoyikapo nyali zo wina monga mwana wa munthu atavala chovala chofikira ku mapazi ake, adammangirira lamba la golide pa chifuwa. 14. Ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera, ngati chipale chofewa, ndi maso ake ngati lawi la moto. Verse 15. Ndipo mapazi ake ngati mkuwa wonyezimira, ngati woyengeka mng'anjo, ndi mawu ake pokomwa amadzi ambiri. Mwanjirena akamba za Yesu Khristu mukawerenga mchizungu ma descriptions amene ndi apa Ezekiel amafanana. Mwanjirena tionana no Yesu Khristu akutenga akula amene Ezekiel kuti akaone chani masomphenya amene wawa. Exodo 34 verse 14 akamba no pakuti musalambira mulungu wina popeza Yehova dzina lake ndiye wansanje, ali mulungu wansanje. Mwanjirena tikamangamba za fano imene nali kuchipata kumene koko choloza kumpoto. Inayi ndithu mafano ana Israeli anayamba kupembedza milungu ina. Mwana amapembedzera muchani mu Yerusalemu, amapembedzera milungu ina amene mukachisi wa Mulungu. So ana Israeli amasunga china chilichonse amene chinalili, koma ana amangopembedza mulungu ina. Chipembedzo chawo ndimapirira amene chilili. Verse 32 Deuteronomy 32 verse Deuteronomy 32 verse 29 anawo tino anawusa nsanje yanga ndi chinthu chosati Mulungu. Anawusa mkwiyo wanga ozopanda pake zawo. Ndizawusa nsanje yawo ndi iwo osakhala mtundu wa anthu. Ndizawusa mkwiyo wawo ndi mtundu wa anthu opusa. Mwanjirena anthu anakwiyisa Yehova ifana amapembedza milungu ina. Ndiye Mulungu awuza kuti no inenso nzapangisa nsanje ifana nzawukisanso mtundu ina osakhala wa anthu. Mwanjirena akamba masomphenya amene aona kuti no mapita nthawi ana Mulungu amene anali ana Israeli amene adzachite mopembedza mafano, mopembedza milungu ina, Mulungu ndithu azawukisa anthu ena amene asali mtundu wa anthu. Mwanjirena Mulungu azasankha anthu ena amene akutchedwa milungu ino ndi ine. Tiona ana Israeli ndithu anapembedza milungu ina pamene anankana Yesu Khristu. Ponkana Yesu Khristu ndikupitiriza kupereka zinsembe zimene zimayimira Yesu Khristu nakhangatira ankana no iye amene amayimira chitiyeniyo. Ndipo kupitiriza zimene ziyazo zinasiya kukhala malamulo a Mulungu, zinasanukano malamulo a anthu. Ndipo chifukwa chimenechi zinakhangatira kupembedzano mafano. Tiona kuti zonsezi zili ndi tanthauzo. So chifano chimene chochititsa nsanje ndi milungu ina imene inayamba kupembedzera. Tiye tipitizire pamenepo. Masalimo 81 verse 9 no kwanu usakhale milungu wa mfumu kwina, musangwadire mulungu wachilendo. So Mulungu anazatako musakhale ni milungu ya mafumu ena asiyena zipanga zawo. Musanenge milungu imene ikubweretsa kuno. Ndiye tiona Yeremiya amene ayeso nthawi imodzi ndi Ezekiel Daniel onse adakhalapo nthawi zofanana. Tiye tione Jeremiya chapter 2 verse 11 kodi mtundu wa anthu unasintha milungu yawo imene sili milungu, koma anthu anga anasintha ulemerero wawo ndi chosapindula. Tikamona milungu ya kunja imene palibepo nthawi imodzi imene milungu imene inasintha milungu yawo. Ndikuona menepe koma anthu a Mulungu akusintha yani milungu yawo. Tinaona mbiri kuti no mene utatu wa Mulungu unabwerera mu Khristu. Anthu oyambirira samakhulupirira utatu wa Mulungu, koma ndi akhristu amene anasintha milungu yawo. Tikaona ku anthu tikaona Buddha, anthu amapembedza be Buddha. Tikapita ku Chisilamu anthu amapembedza be Allah. Tikapita ku zipembedzo zonse
zimene sizili za Chikhristu. Anthu amapembedzade milungu yawo. Mono ndi Akhristu okha amene akusiya kupembedza Yehova Mulungu ona yekhayo ni mwana wake, akasiya kupembedza yani milungu ina. So tikuthaona kuti zinthu zimene zinachitika mu chaka cha 325 AD zimene zinasinthira kuti china chilichonse Mulungu analesa chimene. So izi zichitika kwa ana Israeli koma sizichitika kwa iwo okha, komanso kwa Akhristu. Ezekiel 8:6 aonera kuti no, ndipo anati kwa ine, obada ndi munthu iwe, uona kodi izi ali kuzichita zonyansa zazikulu nyumba ya Israeli ili kuzichita kuno, kuti ndichoke kutali kumalo anga opatulika, koma udzaonanso zonyansa zina zoposa ichi. So chonyansa chili kunjona nabwesa milungu ina. Anthu amanati nkhani ndi side issue, nkhani ndi yopanda ntchito. Koma apapa anthuwa akupembedza mu Israeli, apanga china chilichonse bwinobwino, koma chomwe apanga angweka fano la kuchititsa nsanje. Koma Mulungu ati chinthu chomunyansa kwambiri, chomunyansa koma mapeto. Ndiye akunena kuti kodi akupanga zimene zoti ndichoke malanga opatulika? Ndiye akumweyankha ona kuti no, koma ona zonyansa kuposa ziti zimene zizi. Mwanjira ina tikamaona zonyansa zimene zizi zimene zikufuna zinchose Yesu Khristu pamalo pathu, pamalo ake pakati pathu. Tikamona Laodikaya chapter 3, Yesu Khristu sali mkati koma ali kutiko, ali kunja. Yesu Khristu tikamaona mipingo imene mmodzi wayo anaza nini ndiye mwana wa Mulungu, koma tikaona ku Laodikaya sakutchedwa ndi mwana wa Mulungu, akutchedwa ku Mulungu mwana. Ndiye alibe mwana wa Mulungu, mwana wa Mulungu ali kunja agogoda ndithu nalowemo. So tikapeza menepa chonyansa china chimene adakaona chachikulu kuposa imene ndi yani. Ezekiel 8:7 akuti no, ndipo anadza nane ku chipata cha kubwalo, ndipo popenya ine taonani paboka palinga. So tikuona akuona kumene kuku. Ndiye tikamona Yerusalemu kachosa ku Yerusalemu anali wochingika amakhala ndi yani ikhoma. Ndiye akuti popenya anafika kubwalo ndipo anapenya panali poboka pena pake. Kuti kuboka umene kukunali kukucha pacha mafunika kuti unalisa zero ya gate imodzi, panali magere amene anthu amafuna alowera. Ndiye ngati pali pena pali poboka, ndipo pa njira ina yoti itakuzera ndikapezeka chani kati. Ndiye zikuthanda ziyani. Yohane 10:9, ine ndine khomo, ngati wina alowa ndi ine adzapulumutsidwa, nadzalowa nadzatuluka napeza m'busa. Mwanjira ina munthu aliyense ali ndi njira imodzi yokha imene angagwire kachiswa kwa Yehova, ali ndi njira imodzi yokha angapezeke kwa Mulungu. Kono ngati palipo boka pena panga, mwanjira ina njira ina imene anthu agwisa ntchito kuti akafikire kwa ndani? Kwa Mulungu. Mwanjira ina bo amene ukuyimira kuti no pali njira ina popanda Yesu Khristu, kundumpha Yesu, koma njira imene ikatifikisanso kwa ndani? Kwa Mulungu. So njira imene ndi iti tendionene pa Ezekiel chapter 8:8 mpaka na 10 akutuza fena pamenepo anati kwa ine, obada ndi munthu iwe, bolesa kulinga, ndipo nditabolesa palinga ndinaona khomo. Mukuona pamenepo. So khomo linali ndi tino njira ina yokafikira osati Yesu Khristu. 9 ndipo anati kwa ine, lowa kapenya zonyansa zoyipa ali kuzichita kumeneko. 10 moyo ndinalowa ndi kupenya, ndipo taonani maoneke aliwonse azokwawa, zilombo zonyansa ndi mafano onse a nyumba ya Israeli zolombedwa pa khoma pozungulira ponse. So zolombedwa pa khoma. Ndiye atabola linga imene anaona kuti kodi zonyansa zimene ndi zilizo, ati zonyansa zonse zinayi muti zinayi nkati. Mwanjira ina zinthu zinayi zachisisi sizinali ndithu zoonekera kwa anthu onse. Verse 11 adiyani, ndiponso pamaso panayima amuna 70 akulu a nyumba ya Israeli, ndi pakati pawo panayima Jazaniya mwana wa Safani, munthu aliyense ndi mbale yake yazofukiza m'dzanja lake ndi fungo lake la mtambo wazonunkhira linakwera. 12 pamenepo anati kwa ine, wobada ndi munthu iwe, wapenya kodi chochitika akulu a nyumba ya Israeli mundima, aliyense mchipinda chake chazofukiza, aliyense mchipinda chake chazifanizo, pakuti ati Yehova satipenya, Yehova wataya dziko. So anthu anafika potino anali akulu anabisala mkatikati mwa chani mwa zipinda. So anthu amene amapembedza mafano mwanseri. Mwanjira ina
chipembedzo imenechi cha dzuwa chikuyambira mwanseri, chikuyambira ndithu akuluakulu azisogoleri ndi atsogoleri amene akupembedza milungu imeneyi mwanseri mkatikati. Ndakuti ano mulungu sationa ife, mulungu atachani watadziko yesu kutikira nchani 12 verse 3-4 natno. Koma ndiopa kuti pena monga njoka ina nyenga hava ndi kunchenjerera kwake, maganizo anu angayiphidwe kusiyana nako kuona mtima ndi kuyera mtima zili mwa Yesu. 4 Pakuti ngati iye wakudza alalika Yesu wina amene ife sitinalalikire, kapena ngati mulandira mzimu wa mtundu wina umene simunalandira, kapena uthenga wabwino wa mtundu wina umene simunalandira, mulola naye bwino lomwe. Nde Paulo pokamba za chimenecho kamba zotino mukangamba olandira Yesu wina nditi pamene mwanda alandiranso mzimu wina, nditi mwamba olandiranso uthenga wina. Komano vuto ndilo kuti chifano monga njoka ina nyenga hava, munthu amene mulola naye mwanjira ina tinaona bwinobwino mene timaona za chipulumutso mkachisi kuti yekhayo amene angati pase moyo ndi yekhayo amene anakhala munthu nokhala wansembe wogonjetsa, yekhayo ndi Yesu Khristu. Ndiye tikamalalika za Yesu Khristu amene ali mwana wa Mulungu tikulandira moyo wake ndi umene utisintha ife, ndipo uthenga umenewo ndi umene tikupita sana kudziko lapansi. Koma tikangosintha kuti tikuchoka pa Yesu Khristu, Yesu ali kumwamba ndi atumiza Mulungu mzimu, ndiye tikulandira moyo wina, ndiye tikulalikanso uthenga wina. Zimezi zofesa chisono kwambiri, ndi Paulo zimene zanazikamba kale ndi kuyenyeza. So tikutha kuona kachiseko kena obisalira kana pezeka. Chiseko china mwanjira ina, njira ina yokafika kwa Mulungu osati mwa Yesu Khristu yekha, koma mwa Mulungu mzimu imene ili ngati chiseko china, amene Mulungu mzimu amene akukhala ngati mediator wina kapena wokhala pakati wachiwiri osati Yesu Khristu yekha. Yesu Khristu anakamba ine njira ndi choonadi, ine ndine khomo, koma apapo ozikati pali khomo lina limene likusonyeza kuti Yesu Khristu sali yekha, mano ali ndi wina amene ali wachitatu mu Mulungu. Menzi zoopsa ndi zachilendo mu Bible. Ndiye tikaona amenepa Testimonies volume 5 page 173 akuti paragraph 4 uzafuna tino mafano akunja sangaoneke, patakati palibeponso zifaniziro zimene zikuonekera kumaso, koma titakhala tipembedzabe mafano. Ndizosavuta kuti tipembedze mafano amalingaliro athu komanso azinthu zimene tingaseme. Zikwi zili ndi kamvekesede kolakwika ka Mulungu ndi zichitochito zake. Iwo akupembedza ndithu milungu yabodza kunga ngati imene atumiki a Baala amapembedzera. Kodi tikupembedza Mulungu wona monga anafotokozedwa mu mawu ake ndi Mkhristu ndi mchilengedwe, kapena tikupembedza milungu ina ya malingaliro athu amene tayika ndi kuyipachika m'malo mwake? Mulungu ndi Mulungu wachoonadi, wachilungamo, wachifundo. Izi ndizo zenizeni za mpando wake wachifundo. Iye ndiye Mulungu wachikondi, Mulungu wachisoni, ndipo Mulungu wachifundo. Ndipo iye akuyimiridwa ndi mwana wake amene ali mpulumutsi wathu. Iye ndiye Mulungu woleza mtima, wofatsa. Ngati pali chinthu, ngati pali iye amene timamuyamikira kwambiri ndi khalidwe lake tikufuna timusatire, ndiye tipembedza Mulungu wona. Mwanjira ina tikamakamba za Mulungu wona, ndiye khaya amene ali ndi Tate wathu, ndiye khaya amene mwana wake ndi Yesu Khristu. Koma ngati tipembedza milungu ina, anthu awa anachita kusema chifano ndi chikapo. Ife tikati sitinaseme fano kikapo, koma chifano tikuyika utatu wa Mulungu amene Bible mulibe, apo ndiye tipembedza yani mafano. Tikamawuzidwa kwa kuti tisinthe tikukwiya, ndeti tili limodzi ngati anthu amene anamayankha Yeremiya kuti ifeyo ngakhale titamapembedza mfumuke zakumwamba palibe chimene cholakwika machiona iya, zonse zinali bwino, koma titangoleka ngomba kumvera za anthu God izo ichisokoneza basi. So mene ana munyosera Yeremiya ndi chimodzi mene Khristu amayankhira lero. Ukamawuza za Mulungu wona ali ndi mafano amene sakufuna kuwasiya. Ndeti kaona amene pa Ezekiel 8 verse 7 ndi 12 anakamba za Jazania ndi mwana wa Safani, munthu aliyense ali ndi mbali yake ya zofukiza m'dzanja lake. Tikamakamba za kufukiza uli ndi matanthauzo ake. Tikaona pa Chivumbuzi chapter 8 verse 1 to 3
mpaka 5 timaona tikufukiza umeneko ndi mapemphero amene amayikidwa. So anthu anayamba kupempherera milungu ina. Tiye tionena amenepa Mateyu chapter 6 verse 9 akuti afuna chifukwa chake pempherani inu chomwecho Atate athu akumwamba dzina lanu liyeretsedwe. Yesu anatiuza ife pa Yohane chapter 14 kuyambira pa verse 13 anana auto ndi 12 chitese imene mungapemphe mdzina langa ine ndidzachita kuti Atate anga atani alemekezedwe. Tiona kuti no pamene tupemphera mdzina la ndani la Yesu Khristu tupemphera kwa ndani kwa Atate. Koma tinaona anthu ena kuti yayi apa muthapembezanso ngakhale kwa mzimu. So izi nzonyansa zimene anaona Ezekieli ataliyesa ali ndi chofukiza m'manja mwake muchipinda chanseri. Mwanjira ina tikuona ndo Mulungu Mzimu ameneyu panopa akulandira ngakhale mapemphero a anthu amapemphera kwa Mulungu Mzimu zinthu zoti m'Bible mulibe mu verse yake palibe. So izi zinzodabwisa kwambiri zimene Ezekiel anaziona m'masomphenya. Tipitize penepa Ezekiel 8 verse 13 to 17 akamba zoda kuti anatinso kwa inu udzaonanso zonyansa zazikulu zina azazichita. Okay, so amba kupembedza mwanseri azisogolera ndiyo nyasa yachikulu kuposa kupembedza mwanseri ndi chani? Verse 14 pamene panadzanane ku chiseko cha chipata cha nyumba ya Yehova choloza kumpoto ndipo taonani apo panakhala akazi ali kulirira Tamuzi. 15 ndiye panati kwa ine wachiona ichi wobada ndi munthu iwe udzaonanso zonyansa zazikulu kuposa izi. Ndiye akuti anaona akazi pamenepo akulirira ndani? Tamuzi. Mwanjira tikamaona akazi akuyera Tamuzi mkazi muulosi tikaona makamaka pa chapter 12 mkazi akuyimira nani? Anthu a Mulungu akuyimira mpingo wa Mulungu. Efeso 5 verse 22 mpaka mapeto. Mwanso Yeremia 6 verse 2 zonsezi mkazi akuyimira ndani? Mulungu. So akuona akazi mwanjira akuona mipingo kumapeta nthawi imene ikupembedza utatu umene ikukhulupirira za utatu wa Mulungu. Ikukhulupirira kuti no Tamuzi amene akunena ndi Mulungu mwana amene anabada pa 25 December. So nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri. Fatu kumapeta nthawi anaonanso zimene zinachitika nthawi Ezekiel zikuzabwerezedwa kumapeta nthawi. So ichi nchoopsa chimene anthu a Mulungu akuchita. Akhristu kumapeta nthawi azakhala pembedza ndithu akulirira mapembedzedwawo. So akazi amene wawo alipoyera zinamba mwanseri zamano kutulukirano kwa azimayi amenewa. Ndiye tentiona amenepa Ezekiel chapter 8 verse 16 audian ndipo anadzanane ku bwalo la mkati la nyumba la Yehova ndipo taonani pa khomo la kachisi wa Yehova pakati pa khonde lake ndi guwa la nsembe panali amuna ngati 25 ali kufulatira ku kachisi wa Yehova ndi kuyang'anira kummawa napembedza dzuwa kummawa. 17 ndipo anati kwa ine wachiona ichi wobadwa ndi munthu iwe chinthu chopepuka ichi kodi ku nyumba ndi nyumba ya Yuda kuti azichita chonyasa azichite zonyasa azichita kunozi pakuti anadzaza dziko ndi chiwawa nabwereranso kuutsa mkwiyo wanga ndipo taonani ayika nthambi kumphuno kwawo. So mukamangamba za nthambi kuika kumphuno kwako nthambi paja umazitani koni. Mwanjira ina anthuwa anafika potayirira kuti no zinachoka kunseri ndikubwera no pa open. Mwanjira ina mipingo chipembedzo chonse chinasokonekera anthu amene anayima ndithu poyerayera mote azipembedza nawo. Tikaona amene kachisi anamangiridwa makachisi amamangidwa kuti no ukamapembedza mukachisi makhala kuyang'ana dzuwa lija makhala kusana kwako. Mwana amenepe makhala sikuyang'ana kummawa kuyang'ana kuti kumadzulo. Mwana anthuwa ayima mukachisi mene akang'ana kuti kummawa. Mukuona amenepe ali mukachisimo ali akuchita za chipembedzo komano malo moti ang'ane kumadzulo akang'ana kuti kummawa kumene kuli chani kuli dzuwa. Mwanjira ina anachita mosemphanisa ukang'ana kumadzulo umayang'ana ndiyoti kuchipembedzo chopatulika ndi chipembedzo chopatulikisisa kumeneko. Tikaona amene papa kachisuyu pamenepo ukang'ana ndithu kumadzulo umeneko kumatha kuona ndithu chinthu chapadera. Ndiye tikaona pamene papa kodi anayima pati. So tione. So anthu amenewa 70 ayima amene mukachisi. Mwanjira ina ayima mukachisi akuoneka kuti ndazisogolera chani anthu onse. Koma zimene zinayambika mu nseri mwa anthu ochepa zikupanga affect gulu lonse kuti ati anthu onsewa ayima mukachisi ali ndi mukachisi wa Yehova koma akuti chani atembenuka kuyang'ana kuti kummawa. Chipembedzo chawo chasintha koma akuoneka kuti ndi gulu lomwe lija ndithu la anthu opembedza
koma ndithu akupembedza chinthu china mene chanyansa kwambiri ndani Yehova. Ezekiel verse 14 ati pamene panadza nane ku chitseko cha chipata cha nyumba ya Yehova choleza kumpoto, ndipo taonani apo panakhala akazi ali kulirira Tamuzi. Okay, so kodi akamba za chiseko choleza kumpoto chimene chinayi chofunika kwambiri mu njira yotani. Tiye tioneno enepa Yesaya chapter 14 verse 12 anakuti no wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda, mwana wa banda kuja wagwetsedwa pansi iwe olefula mitundu. Ndipo unati mtima mwako ndizakwera kumwamba, ndizakweza mpanda wanga wachifumu kumwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndidzakhala pamwamba pa phiri la khamu, malekezero akumpoto ndizakwera pamwamba pa mitambo, ndizafana ndi wamwambamwamba. Mwa njira ina tikamona nkhani yakumpoto imene ikukamba za kumene Mulungu amapezekera. So anthu amene wawa mukachisi wa dziko lapansi naye panali mbali na poloza kumpoto, ne pamene panali poloza kumpoto anthu amene amayembezerapo ndani Tamuzi. Mwanjira ina kumwamba kumene kukambidwa ku nthawi zonse kumapayerekedwa ngati ndi kumpoto. So toona ati Lucifer anafunisisa akwere kumpoto kumeneko, efa nosana kwere anagwesedako pa dziko lapansi kuno kachisi pamene panali malo amene amaloza kumpoto anayikapo chipembedzo chimenechi. Mwanjira ina pamene papembedzedwa Mulungu pamene papembedzedwa no Lucifer. So papembedza milungu ina mapembedzero amene apita kwa ndani, sapita kwa Mulungu ya apita kwa Lucifer. Tionene kachisi amene amamangidwa motani. So kachisi amene sanangomwera mwa chimbulimbuli panali mbali ina amene imaloza kumpoto, ina kumawa, ina kumadzulo, ina ku izina zone. Tionene mene Ezekiel 36 verse 5 padano nuzika gomero kunja kwa nsalu yotchinga. Okay, ndicho ikapo nyali pandunji pa gome pambali ya kumwera kachisi, koma uyike gomero pambali ya kumpoto. Ndiyati kamona menepo cho ikapo nyali makhala kujani kumwera, pamene kumpoto kumakhala gome limene ili pameka kuno mikati. So izizi zimene Mulungu anapereka pachifukwa tiyentione menepa ndakuti ya Exodus 25 verse 23 kuti ndipo uzipanga gome la mtengo wa sitimu, utali wake mikono iwiri ndi kupangisa kwake mkono umodzi, omwe msinkhu wake mkono ndi half. 24 ndipo ike ndi golide woona ndi kulipangira khombero wa golide ozungulira pake. 25 nulipangire mitanda ozungulira yoyesa chikhatho, kuipangisa kwake ndi pa mitanda pake pozungulira upangirepo khombero la golide. Ndiwerengaso verse imene mchizungu. Right, ndiwerengaso mchizungu. I'll read from Exodus 25 verse 23 until 25. So 23 says, thou shalt also make a table of shittim wood, 2 cubits shall be the length thereof, and a cubit the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof. 24 and thou shalt overlay it with pure gold, and make thereunto a crown of gold round about it. So to another verse 24 kamba zino we can do crown imene ili chani dukumba mchicho andi crown ndi chimene mafumu amavala pamutu pawo chipewa chicha crown. Okay, 25 todo and thou shalt make unto it a border of an hand breadth round about it, and therefore thou shalt make a green crown to the border thereof around. So verse 24 kamba zino ikepo chani crown. Verse 25 kamba ikepo chani crown. Mwanjira ina tona nawo tuno table imene imakhala ndi ma crown awiri. Tikaona pa chithunzipo utakuona ma crown awiri. So panali crown ina ngati ma crown inzake, ina imakhala pa border, ina imakhala pachani pakatikati. So crown ichiwamu tigisabe nchiroti crown. Okay, so tiona nawo kuti no zimezi zinaipo ziwiri ifwa chani, komanso zimalosa kumpoto ifwa chani. Tiyendipitizeni wene patu fufuze di Bible thandiza chani. Okay, so tikaona menepa chivumu chapter 3 verse 21 akuti iye wakulakika ndizampasa akhale pansi ndi ine pa mpando wa chifumu wanga, monga inenso ndinalakika ndipo ndinakhala pansi ndi atate wanga pa mpando wake wa chifumu. Tikamona amenepa akutuza ife za Yesu Kristu. Okay, Yesu Kristu atanagonyesa ndikukhala pa mpando wake wa atate. Mwanjira ina pali awiri okha amene akulamulira. Yesu Kristu akukhala pa mpando wa chifumu wa ndani wa atate wake. Kona apo pali ndithu ma crowns awiri. Okay,
pali ndithu akolona ngati awiri pamenepo. So tikaona bwinobwino tiona nawo kuti no kolona mmodzi akumira watatu, wina akumira ndani wa mwana, onsewo akulamulira. Tikuona pamenepo. So tikaona Chivumbulutso chapter 20 verse 4 zothandiza tiyani. Ndipo ndinaona mipando yachifumu ndipo anakhalapo pamenepo ndipo anawapasa chiweruzo. Ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene anawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu. Ndiwo amene sanalambira chirombo kapena fano lake, ndi sanalandire lemba pamphumi ndi pa dzanja lawo, ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu ndi zaka chikwi. Mwa njira ina tikamangamba za mpando tikamba za ulamuliro. So Atate wayika zinthu zonse pansi pa ndani? Pa mwana. So mwanayo amene ali Yesu Khristu, pa Filipi chapter 2 verse 5 mpaka mapeto akuti afanira akulamulira ndipo zinthu zonse zayikira pansi pa mapazi ake. Komano inu ndi ine tikakhala mwa Yesu Khristu mu ufumu wake kumwamba, ufumu wake umene ukamba katikati mwa mitima yathu, komano ufumu wa ulemerero tizaulowa pamene akubweranso kachiwiri. Zimenezi zikufuza ife nati no ife tizakhalanso limodzi ndi iye mu ufumu umeneyo ndi kulamulira kuchita nawo mu chiweruzo. Okay, so tikuona no amene akulamulira ndi Atate ndi ndani? Ndi Mwana. Koma ife tikuzakhalanso pa mpando wachifumu kapena tikuzachita so ulamuliro mu zaka 1000 imeneyi pamene tikuchita nawo za chiweruzo. So tikutaona kuti no pali awiri okha amene akhala pa mpando wachifumu, Atate ndi Mwana. Ndikuona kuli ndiwira ziwiri, ma crowns awiri okha, kulibepo ma crown atatu, kulibepo Mulungu wachitatu. Chivumbulutso 2 verse 1 akuti ndipo anandionesera misinje ya madzi amoyo onyezimira ngati krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana wake. So pali mpando wachifumu umodzi umene pamakhala Atate ndi Mwana, koma pamakhala pa tebulo imodzi pamakhala ndiwira zingati? Ziwiri. Okay, so tiona nano manali kumadzulo, kummawa ndi kumwera ndi kumpoto. Ndi tebulo imene imakhala kuti kumpoto. Lucifer amafuna akhale kutiko, amafuna akhalenso kuti akwere kumpoto kumene nkono azimayi achakulirira amalirira kuti kumpoto, mapembedza tamuzi kuti kumpoto. Tamuzi amene akumira ndani? Lucifer. Ndiye ndo amenepa Leviticus 24 verse 5 and 6 akuti yani, ndipo uzitenga ufa osala ndi kuphika timitanda 10 ndi tiwiri, awiri amagawo 10 a efa afikane ku kantanda kamodzi. Ndipo uyike mizere iwiri, tisanu ndi kamodzi mzera umodzi, pa gome loyera pamaso pa Yehova. Nuyike libano loona ku mzere uliwonse, ndipo ndikuti likhale kumkati ngati chokumbutsa nsembe ya moto ya Yehova. Mwa njira ina atayike mizere ngati iwiri, isanu ndi imodzi mzera umodzi. Mwa njira ina amafunika ike mikate imene 6 iwiri mbali yauku, mbali nayo saikeso mikate 6 mbali nayo ngati mizera iwiri. Mukuona amenepe? So table amene ngati amachita the table of showbread. Mwa njira ina ikukamba za kupezeka kwa mkate. So paja mkate wamwe ni ndani? Ndi Yesu Khristu. Pa Yohane chapter 6 verse 48 ngati Yesu Khristu ali mwana wa Mulungu, ndiye tino mkate umeneyo ukuyimira Yesuyo, ukuyimiranso ndani? Atate. Nkona pali ndiwira ziwiri, so pali mikate iwiri, 6 winanso 6. Mwa njira ina ngati Lucifer amafuna kukwera kumwamba, tiona amenepa Yohane 6:10 tioneni akuti no mkate wa moyo wotsika kumwamba ndine. Amene. Ngati munthu wina akadya mkate umenewo adzakhala ndi moyo kosatha. Inde ndipo mkate umene ndidzampasa ine iwo thupi langa ukhale moyo wa dziko lapansi. So mkate umene umayimira ndani? Yesu Khristu. Koma osati Yesu yekha, umayimiranso ndani? Atate. So tikuona amenepa Juda chapter 2 verse 17 koma sanamvera ngakhale oweruza awo, pakuti anamuka kupembedza milungu ina nayigwadira. Anapambuka msanga mchira yoyendamo makolo awo, omvera malamulo a Yehova sanatero iwowa. Mwa njira ina ana a Israeli amapembedza tamuzi kumpoto. Zinachitika chani? Munayi mikate ngati iwiri imene Atate ndi Mwana. Ndiye Lucifer adakhala kate wachitatu. Mwa njira ina adakhala chani? 666 imene ili system ya ndani? Ya dziko lapansi imene imapembedza Lucifer. Nambala imene 666. So tikutha kuona no
mapembedzero ameneyo asapita kwa Mulungu iyayi, wapita kwa ndani? Kwa Satana. Koma anthu ukauza amachita makano kuti nthawi zonse fene mapembedza Mulungu ameneyo azimatiyendera, kumeneyo ubwawo uzatani uzasokoneza. Tiye tione pamenepa Patriarchs Prophets page 36 paragraph 1 anaona kuti kuzusana ndi ukulu wa mwana Mulungu ndithu kuchosa nzeru imeneyi ndi chikondi cha omulenga chinakhala cholenga cha kalonga wa angelo ameneyi. Ndipo pa ichi anafuna kuti akonze nzeru zake zonse ndi mphamvu zonse za umutu umenewu umene unali wachiwiri kwa Yesu Khristu, koma unali woyamba pa anthu osolengedwa a Mulungu. Ndipo iye amene anafuna una kuti osolengedwa akakhale ndi ufulu sanasiye ndi mmodzi osanchenjeza iyo za kuwukira kumene kumafuna kuziyeresa kokha. Ndipo mkangano amene usanasegulike onse anafunika amvesese za chifuniro chake ndi nzeru zake ndi ubwino wake, amene zimenezi zinali ndithu msinje wa chimwemwe chake. So Mulungu kumwamba anawululira anthu amenewa za chinthu chimenechi kuti kuwukira amene kukutani kuchitika. Ndeni mafuna tione ife Ere Writings page 54 paragraph 2 masomphenya. Ndinaona ine mpando, ndipo naona mpando wachifumu, ndipo pamene panakhala Atate ndi Mwana. Ndinaona ndiyang'anisisa pa Yesu, maonekedwe ake anali okoma ndi umunthu wake okoma, koma Atate sindinathe kuwaona chifukwa mtambo wa ulemerero wakuwala unawaphimba iwo. Ndipo ndinafunsa Yesu ngati Atate ali ndi maonekedwe ngati iye mwini, ndipo ananati inde ali nawo, koma sindingathe kuona. Fana ananena kuti ngati ungaoneka kamodzi ulemerero wawo utha kusiyanso kukhalanso wamo. Ere Writings page 5 paragraph 1 ananena kuti ndinaona Atate anauka pa mpando wachifumu ndithu mulawira moto la mpando wawo umenewu, ndipo anapita ku chipinda chopatulikitsitsa nsalu yotchinga ndi kukhala pansi. Ndipo Yesu anaukanso pamenepo pa mpando wake ndi kunyamukanso, ndiwo amene anagwada pamaso pake. Ndipo sinaonenso kuwala kunenso kumene kunachoka kwa Yesu ndi kupita pa anthu amene anali osasamala pamene anachokapo. Ndipo iwo anakhala mu mdima wandiweyani. Ndipo iwo amene anauka ndi Yesu Khristu naona kuti maso anayang'anisisa pa iye pamene amachoka pa mpando wake, ndipo anawatsogoza iwo mukanjira kakang'ono. Ndipo anakweza dzanja lake lamanja, ndipo tinamva mawu ake akunena, dikirani pano, ndipita kwa Atate kukalandira ufumu, mukhale ndithu zovala zako muzisiye zopanda banga, ndipo mukathawi kakang'ono ndibweranso ukwati, ndipo ndidzakulandirani nokha kwa ine. Writings page 55 paragraph 1 ndipo ndinaona ndithu chariot chimenechi cha mtambo chokhala ndi mateyala amoto ozungulira ndi angelo, nabwera pamene panali Yesu, ndipo anakwera pamenepo ndikupitirira ndikupita m'malo opatulikitsitsa amene Atate anali. Ndipo pamene munaona Yesu, ndipo anali wansembe wamkulu kuyima pamaso pa Mulungu. Ndipo ndithu umusimusi kwa chovala chake kunali bero ndi kunalinso chipatso mechi, ndipo bero ndi chipatso mechi. Ndipo onse amene anakwera ndi Yesu Khristu amatumiza mwachikhulupiriro kwa iwo malo opatulikitsitsa ndi amapemphera, Atate wathu tipaseni mzimu wanu. Ndipo Yesu Khristu amawapumira iwo mzimu woyera. Ndipo mu mpweya amenemo munali kuwala, mphamvu ndi chikondi ndi chimwemwe ndi mtendere. Ndi apa tikuona masomphenya amene anaoneka ndipo analembedwa mu buku limene la Ere Writings. Sakuonapo Utatu wa Mulungu ina uliwonse ayi, monga kale Bible ukamba akuona Atate ndi Mwana atakhala pa mpando wachifumu, ndipo Atate akupita m'chipinda chopatulikitsitsa, Yesu akuwatsata iwo, ndipo pali chigulu pamene papa chikupembedza pamaso pa Atate. Ndi pamene Atate asunda, Yesunso akusuntha nawo, koma anthu amene amuyang'anisisa Yesu akulowa naye chimene chotani kupatulikitsitsa, pamene chigulu china chisichikutani sichikulowa nawo. Ndi anthu amene amapemphera, Atate tipaseni mzimu wanu, Yesu akutani Atate akuwapumira iwo chani mzimu woyera. Tisayiwalenso nati Yesu atauka anapumiranso ophunzira ake mzimu woyera. So tikutaona palibepo Utatu wa Mulungu ina uliwonse pamene papa. Mzimu woyera ni mzimu wa Atate umene unasanulira pa Mwana
ndi kupatsidwa kwa ife. So ichi ndi chinthu chachikulu chimene anthu ambiri akuchikana mpaka lero, koma ndi chochitika ndithu. Bible ndi zolembera sizinasinthe yayi. Tionere pamenepa writings page 56 paragraph 1 anena kuti no, ndipo ndinatembenuka ndikuona gulu lija limene linagwadabe pamaso pa mpando wachifumu. Sanazoti Yesu Khristu asunthapo, ndipo Satana anaoneka ngati ali pa mpando wachifumu kupitiriza ntchito ya Mulungu. Ndipo ndinaona pa mpando wachifumu akupemphera anthu amene Atate tipaseni mzimu wanu, ndipo Satana anapomera iwo ndithu mpweya oyipa, ndipo mwa iwo munali mphamvu, munalinso kuwala, koma munalibepo chimwemwe, mtendere ndi chikondi. Ndipo ntchito ya Satana nayo tuno yasunga iwo akhale onyengedwa kuti abwerere mbuyo, asakhalenso pakati pa ana a Mulungu. Mwa njira ina tiona nawo kuti no Satana akuchitabe ntchito yayikulu. Anthu akamapemphera kwa Mulungu mzimu amakhala ngati akukhala mapemphero awo. So izo ndizi masomphenya amene ali ngati chifaniziro fotokozera za chimene chikuchitika. Atate ndi Mwana akugwira ntchito m'malo mwa ife, akuchita zokothera kuti atipulumutsa ifeyo tikapezeke mu ufumu wake. Komano zichitika zonato Satana akubweretsa chiphunzitso china cha utatu wa Mulungu. Tiona kale ku Ezekieli kuti no Satana amene anayika ndithu chipembedzo chimenechi pampoto. So panonso mu Chikhristu Satana ndi amene akubwera ngati akugwira ntchito ya Mulungu mzimu, amene anthu akupembedza Mulungu mzimu umenewo pakuchitika zinthu zambiri zodabwitsa zimene zimachita dabwitsa kuti zili za Mulungu. Mande Satana akufunitsa tuno akenena Mulungu atani anyengeke mupembedzedwe odabwitsa amene amaonetsatu pali mphamvu ya machiritso, pali mphamvu yambiri kuti no yona zodabwitsa, pali mphamvu ndithu. Mwana ukaona kuti no kodi pali khalidwe la Mulungu amenepo sipakhala khalidwe. So Satana ndithu akuchita zimenezi. Tendipitizeni. So tikabwereranso kukachiso meneyo tiona tuno Tammuz anali ndithu reincarnation kapena ndi chizindikiro cha muyaya mene chinachitika kuti no Nimrod atamwalira anayapita kudzuwa ndi mzimu wake unabwera pa mayi ake nobala Tammuz. Ndi Tammuz ameneyo tikaona mu Ezekieli akuonetsedwa azapembedzedwa m'mipingo kumapita nthawi dziko lisanathe. So zimene tikuona zinayambika mu 325 AD. Mwana tofuna tione kuti no anthu akupembedza ndithu osati Atate osati Mwana koma akupembedza ina wachitatu mu mpingo. So ichi nchimene Satana akufunisisa kwambiri. Fana kuti no mapemphero afunika apite kwa Atate ndi Mwana. Tikuona ichi mu chapter 4 tinaona ndithu utatu wa Mulungu chivumbulutso. Tikuona ichi mu chapter 4 ndi 5 ndi Atate yekha amapembedza mu chapter 4, koma ndipo pamene Mwana wa Mulungu anaphedwa ndikukasupita kumwamba ndikakhala ngati nkhosa ya machiriri mu chapter 5 nawo sakutani Yesu sakuta akupembedzera. So tiona kuti kumwamba amapembedza Atate okha ndi Mwana wake basi. Ndiye tiona pamenepa Ezekiel chapter 8 verse 15 kuti ndipo anati kwa ine wachita ichi wobadwa ndi munthu iwe udzaonanso zonyansa zikuposa izi. 16 ndipo anadza nane ku bwalo la mkati wa nyumba ya Yehova, ndipo taonani pa khomo la kachisi la Yehova pakati pa khonde lake ndi guwa lansembe panali amuna ngati 25 akulu kufulatira kachisi wa Yehova ndikuyang'anira kummawa ndapembedza dzuwa kummawa. So anthu anamapembedza dzuwa kuti kumwamba kummawa. So tikaona amene papa zinamba kuchitika bwanji. 1 zinamba kuchitika mwanseri, kena ngono zinachitika bwanji mwanseri mwamachita ndasokulero, kena zinamba kuchitika no ndi anthu onse azimayi omapembedza yani Tammuz, kena ngo zinabwera no poyera no aliyense omapembedza yani milungu imeneyi. So tikuona nawo kuti no izi ndimene Satana amagwirira ntchito. Leti kamaona Strong's Concordance amatigwirisa anambasa mawu kuti no Antichristos amene ali Antichrist. Ndiye ndifuna utaona kuti no mbiri imeneyi kodi ku Babuloni Nebukadneza ndi azinzake amapembedza milungu yanji. Ndiye ndifuna utaona mbiri imeneyi kuti no Bible kutipasa chani. So tikamaona pa nthawi ya Babuloni Nebukadneza atalota aloto lija lokuti no chifano chizaphwasulira, anapanga chifano chonse cha golide ndi anawuza anthu onse achipembedze yani chifano chimene chichi. Nawo anthu ambiri amanati mwaona apapa ndikuti anthu amapembedza pa tsikulo ndi amapanga tsikulo ndisapembedzere tsiku, anthu amapembedza tsikulo la kuyika kumapita nthawi. Mwana akuluakulu kodi anthu amapembedza tsikulodi
kamene amapembedza fanolo pa tsiku. So tikaona amene pa mulungu wa dzuwa ameneyo ndi amene akuyimirira utatu wa mulungu. Utatu umeneyo umapembedzera pa tsiku limene analikonza. So tikuona ndo panayi chifano chenicheni chimene chinasemedwa pa nthawi imeneyi. Mapeta nthawi pakusemedwa mafano amene akuyimirira milungu imene yapangidwa m'malingaliro a anthu, imene zakankhidwe kwa aliyense kuti ayipembedze milungu imeneyi. So tikamakamba za mkazi wachigololo, kodi mkazi wachigololo ndi utiwo? Mkazi wachigololo amene tikutha kuona kuti akuyimirira mayi wazonyansa zonse. Tikamana ku Vatican kumene kuli manthu wa ziphunzitso zonse zonyansa. Tikaona amene pataonana sitikukamba zetuno akatolika ndoyipa, ayi mulungu amakonda aliyense. Ndipo Bible imikira kuti anthu angatukani imene mwanjirena anthu ambiri a Mulungu ali ndithu mipingo imeneyi, mpingo ya chikatolika. Koma Bible imbikisa ifuna kuti kumene kuku ndithu kuli manthu wazonyansa zonse, ziphunzitso zonse zaboza. Tingoona pang'ono sine nekha ndikukamba zimezi. Mwana tikamalenga buku limene All Roads Lead to Rome, imene limene ni Michael de Selmlen, Dorchester House Publishing, page 205 mu 1991. Ona no Wycliffe, Tyndale, Luther, Calvin, Cranmer mu zaka zimene za 17th century, Bunyan komanso amene anamasula buku la King James Version, ndi anthu onse amene anatulusa buku limene la Westminster ndi Baptist Confession, Isaac Newton, Wesley, Whitefield, Jonathan Edwards, komanso posachedwa Spurgeon, mlaliki amene wamphamvu, Bishop J.C. Riley ndi Dr. Martin Lloyd Jones. Anthu amenewa ndi mazana osawerengeka onse anaona tuno office ya upapa ndi osusana naye ndani Yesu Kristu. So mwanjira ina anthu onsewa anayamba kumaona upapa umenewo ziphunzitso amene kususana ndani Yesu Kristu, kapena ndi Antichrist amene akususana naye Yesu Kristu. So tikaona kumene ku Vatican kumene kuchuluka ziphunzitso zosusana ndi Yesu Kristu kuposa inali sidususana kuti no akhristu ndi oyipa, ayi koma tikwamba ziphunzitso zimenezi zichokera kumene kuko ziphunzitsozo zimene Mulungu akulimbana nazo. Ndi tikaonanso ngakhale dziko lonse lapansi limachita ndithu kupembedza. Tikuona amenepa tikuona azitsogoleri kale George Bush ndi George Bush senior bambo ake ndi mkulu amene president amene dzina akanaye Bill Clinton, onse anakhala kuma president. Papa atamwalira anabwera ndithu kuzagwada kuzachita ndithu zopesa zawo. So dziko lonse lapansi mapangidwa recognize kuti kumene kulidi manthu wa zonse koma zimakhala zoona. So tiona natino Papa Francis amene amaitana kuti no pasakhalenso kulekana pakati pa anthu amene anatuluka mu mpingo wa chikatolika ndi akatolika. So tiona nana anthu amene anatuluka ifeto pa nthawi imeneyo monga taonera atsogoleri ananata kuchitika chinyengo chachikulu kuli manthu waziphunzitso zabodza. Ndi tikaona amene pa chimbuzi chapter 17 verse 5 akuna ndo pa mphumbi wawo panalembedwa dzina Princess Babulo mayi yone pamenepa. Okay, chimbuzi 17 verse 5 ikuti ndipo pamphumi pake panalembedwa dzina Princess Babulo waukulu, amayi wa chigololo ndi wazonyasa za padziko. So Princess Babulo mwanjira na uyu ndi mayi wankulu wa chigololo azonyasa. So tiona kuti zonse zonyasa zichokera kuti ku Babulo umene kuko. Alright, so Babulo akuyimira zonyasa zonse zimene zili pa dziko. Mano manthu awo wazonyasa lero tikutaona kuti zimene zichokera kuti ku Babulo. Babulo amene akuyimira chani? Tiona kuti Babulo amene akuyimira ndithu chipembedzo cha chikatolika chimene chinapambuka kwambiri pamaso mandani pa Khristu. So Babulo akuyimira ziphunzitso zonse zabodza zimene zinayambira kuyambira nthawi ya Babulo, komano ziphunzitso zonsezi zikazipezeka mu Babulo alero amene ali zipembedzo zonse zabodza koma kwakukulu mu chikatolika. So tiona kuti chiphunzitso chapakati penipeni pa katolika ndi chani? Tione pamene pa Handbook for Catholics for Today's Catholics page 16 auti chani chinsinsi chautatu ndi chotsanamira wa chikhulupiriro cha chikatolika. Pa ichi ziphunzitso zonse
za mpingo zikhalirapo. Ndiye tikaona Chivumbulutso 17 verse 5 chinsinsi Babulo mayi wamkulu. So ziphunzitso zonse zabodza zimene zimatuluka ku Chikatolika, manthu wa izo zonse ndi chani? Ndi utatu wa Mulungu. Utatu wa Mulungu basi. So tikuona amenepa kuti no ndithudi chinsinsi cha Babulo chachikulu. Ndiye tikaona amenepa mbiri tikaerenga mbiri m'buku limene linalembedwa ndi Alexander Hislop, The Two Babylons, page 227 anafotokoza ndithu za mababulo awiri. Buku limene ndithu ni buku limene aliyense akamalemba mabuku ake amalipanga koti. Aliyense akafuna kulemba za Babulo ka za chani, ni buku limene it's the most widely quoted book. Kula amene anali Protestant ndi analemba zimene nawo tuno Hislop amakhulupirira nawo tuno chimene chinamba pa nsanja ya Babulo inayidi kupembedzedwa ka Satana mu njira ya moto, dzuwa ndi njoka. Koma Satana sadakachita chipembedzo chimenechi moonekera. Fana anthu ambiri bentha amene amakhulupirira Mulungu ona sinangano anali moyo. Koma ndithu chinsinsi cha chipembedzo chinambika pa Babulo pamene Satana amatha kupembedzedwa kuma mwanseri. So angoti masulira Hislop ndapitiriza kunena kuti ndere kaona amenepa kupembedzedwa ka Satana kamabisika mukapembedzedwa kachani ka dzuwa. Nde Trinity ya ku Babulo muli Nimrod, Tammuz ndi Semiramis. Trinity ya ku Egypt Osiris, Horus, Isis kapena Ra. Trinity ya ku Greece Zeus, Apollo, Athena. Trinity ya ku India Brahma, Vishnu, Shiva. Trinity ya ku Rome Jupiter, Venus ndi Mars. So tutaona amene atino utatu kwina uliwonse makhala utatu nafotokoza kalifano zankhoda zinaso kunekera. Mono mwanjira iyi Satana amatha kupembedzedwa mwamajani mwanseri. Tento nenepa buku limene la Egyptian Deities milungu ya Egypt, New Encyclopedia imene inayimira 1917 volume 7 page 529. Ona kuti no utatu unali ndithu nambala imene imasonyeza Mulungu. Dzuwa kapembedzedwe kake kanali ndithu chinthu choyenera kwambiri mu kapembedzedwe achikale amenewa. Ndipo anthu ayambirirawo amatha kusiyanisa pakati pa dzuwa lotuluka mawa, lapakati komanso la madzulo. Ndipo Aigupto anagwiritsa ntchito ndithu kugawanika kwa dzuwa amene kwakuti ikhale milungu itatu. Horus anali dzuwa limene likutuluka, Ra inali dzuwa lapakati, Osiris inali ndithu dzuwa lakale limene likalowa. Nanjinena anthu amene amagawa dzuwali ligawa patatu. Ndiye mukaona amenepo muona nawo tuno dzuwa limene limagawa pangati patatu, ikamatuluka pakati ndi madzulo. Ndiye tikaona madisk atatu amenewa tikayika pamodzi mapanga chizembe imenecho. Ndiye kuti aonesedwe madisk atatu akugale pakatatu. Tiona buku limeneli la Alexander Hislop. Kwa mukaona ku right kwanu muona nawo tuno pali triquetra. Triquetra chimene chimaonesa no ndi utatu wa Mulungu amene omapembedzedwa dzuwa. Ndiye tendodayone pa Two Babylons Alexander Hislop chapter 2 akulemba unawo kuti no mwangwizano umene umaonesera Mulungu wa ku Babulo umaonesera utatu wa ndiye akunena kuti no mwangwizano wokuonesera Mulungu ekhala ku Babulo kuti munali ndithu utatu. Ndipo kuonesera chizindikiro cha utatu umene anagwiritsa ntchito ndithu kuti agwiritse ntchito Lyad. Okay, ma Lyad amene ndi amene anafunsa zimezi ndi anagwiritsa ntchito amati equilateral triangle amene munafika ka standard 1 kuphera standard 4 5 amaphunzitsa za equilateral triangle. Ndiye equilateral triangle imene imagwiritsa ntchito kuti ionesere utatu wa Mulungu. Ndiye akunena tuno paka panopa izi nzoziwikaso kuti mpingo wa Chiroma kapena Roman Catholic amagwiritsa ntchito zomwezi. Ndiye uchipembedza imene cha Babylon amagwiritsa ntchito ndithu triangle imene imakhala ndi ma degrees 60. Okay, so triangle imene imakhala ndi 60 degrees onse tikaona uku 60 degrees malo onse atatu amakhala 60 degrees. Ndiye tikatenga ma 6 onse arenga 666. So ngakhale kuchipembedza ya dzuwa tikaona chithunzi choto pamakhala ndithu zimene triangle pamwamba pamakhala ndithu sun disk. So zane chipembedzo chani cha dzuwa. Ndiye
zikalowana ma sandisk zitatu zimapanga chisimbo chimene chimachi triquetra chimene chimamirira utatu wa Mulungu. Ku Egypt chimodzimodzinso ndikonso mene kunali. Ndiye tikaona ndithu dzuwa la mmawa, pamwambapo dzuwa la pakati, pasipo dzuwa la lolowa pamene pakuchitika masiku atatu. Ndiye tikachosa chakunjapo ndikusiya chapakati chokhacho mapanga simbo imene matchedwa kuti triquetra imene imamirira utatu wa Mulungu wachikunja. Ndiye tikaona pamenepo tiona ndithu masimbo zimene timathaona pa magalimoto ndi zina zotero kumano zikuchoka pamene kwa 666 utatu wa Mulungu. Okay, ndiye tikaona ngakhale kuzipembedzo zakunja. Okay, so uku ndi weekend products imene kunjako amapembedza ufiti poyerayera. So wika ndi imene makhala ku Chikhristu kuli mipingo yosiyanasiyana, ufiti kuliso magawo osiyanasiyana. The wika ndi mbali imodzi ya ufiti. So no wika makapa amenewa mukaona amenewa amakhala ndi zizindikiro zimenezonso. So akagulisa imodzi $20 koma ndithu zizindikiro za chipembedzo yakugwa. Ola papa tikaona amenepa Harper's Encyclopedia of Musical and Paranormal Experience page 594 unena kuti zizindikiro zimene zilizofunikira kwambiri zimene zikuonesa esoteric teaching kapena ziphunzitso zachiyero esoteric ndipo zimakhala ndi nzeru zimene zimakhala zoonekera kwa anthu okha amene abatizira kapena ali mkatikati. So chizindikiro chimene tikaona bwinobwino ndi chizindikiro cha utatu wa Mulungu wachikunja wa dzuwa. Ngakhale mafilimu amenewa a Charmed amakhala ndi zinthu zimene zizi. Film imene ndikumba inalipo kale imakamba kwambiri za makhala kwambiri za ufiti the Charmed. So even tikaona umene ku mabuku achikunja akwena conspiracy makhala chimenechi. Dorothy Morris Witch's Book of Shadows makazi. So zizindikiro izi zachikunja basi zichokera ku chikunja. Ndiye tione ku Bible pamene pali utatu wa Mulungu kuyimira dzuwa la mmawa, masana ndi madzulo. Zinayambika pachani pa Babeli pamene Nebukadinezara akafa. Mzimu wake zapita ku dzuwa, mkazi wake mzimu wake unapita kuti ku mwezi, ndipo mzimu wake wa Tamuzi unapita kuti ku mwezi. So zinthu zitatu zimapembedzedwa koma kwaukulu chief mwa iwo inali chani? Dzuwa limeneli limene ana Israeli anayamba kupembedza yani? Dzuwa amene amapembedza utatu wa Mulungu wachikunja umenewu. Ndiye tikaona kwa Syria nawonso amapembedzanso utatu umenewu. Tikapita ku India amapembedzanso utatu. Ali milungu yambiri komano pakatikati pa zonse pali utatu wa Mulungu. Tikapitanso mene ku Egypt pakatikati pa zonse pali utatu wa Mulungu. Pali milungu itatu yamphamvu kwambiri ku Egypt ngakhale ni milungu yambirimbiri. Ndiye tiwerenga Numeri chapter 33 verse 51. Mupitike onse akukhala mdziko pamaso pano ndi kuononga mafano awo onse amiyala, ndi kuononga mafano awo onse oyenga ndi kupasula misanje yawo yonse. Ndiye ndikufuna ndiwerengeso m'chizungu. Tiye ndione pamene pano. Then you shall drive out all the inhabitants of the land from before you, and destroy all their pictures, and destroy all their molten images, and quite plug down their high places. Manchira ina amafunika akaonongeze thuzi zawo zonse. Mukaona ifaya amafunika akaonongeze thuzi zawo zonse. Ifaya no anthu a Israeli amafunika kuti asakopeke ndi kupembedza zinthu zimene zizi. Tiona nawo kuti no tikamona mene pa triquetra ndi chizindikiro chimene chichi cha manopezeka muchani mu Chikhristu. Ati King James Version, New King James mayikapo triquetra. Chifukwa chana Khristu akugwiritsa ntchitozi zisimbo zachikunja zimene zizi. Mipingo ina mukuona bwino mukuona pa glass stand window wakhala triquetra. Chifukwa chani? Church Cathedral of the Holy Trinity akuyikapo triquetra. Chifukwa chani? Kuti akhristu mukuona maglasi pamwambapo zichita kufanana ndendende dzuwa la mmawa, masana ndi lolowa. Holy Trinity. Chifukwa chani? Akhristu atenganso utatu wa Mulungu umenewu. Autenga ndikuloyesanso kuyani. Mukuona menepo zizindikiro zachikunja. Akhristu ndithu ali kufulatira kummawa. Ali mkachisi mwapembedza yani? Apembedza dzuwa. Tentuneno menepa Catholic Catechism abridged by RT Reverend John Dubious, Bishop of New York, page 5. Auti yani? Kodi Mulungu ali ndi thupi? Ayi, Mulungu alibe thupi. Ndi mzimu chabe. Kodi alipo milungu yapasa imodzi? Ayi, pali Mulungu mmodzi. Takufunsa.
kodi alipo anthu opitirira mmodzi mu mulungu? Ndati ndi mulungu, mu mulungu muli anthu atatu. Ndakufunsa, kodi iwo ndiye ati? Ndakuyankha, mulungu tate, mulungu mwana, mulungu mzimu woyera. Kodi palibe milungu itatu? Ayi, atate, mwana ndi mzimu osewa ndi amodzi mulungu. So tiona nayo kuti izi zimene akhristu osabaphunzitsa zofanana nako zimasayana komano essence yake ndoti amakhala pa atatu. Tiona pamene pa Athanasian Creed, New Catechism page 66 ndi 67 ichi ndiye chikhulupiriro chikatolika. Timapembedza mulungu mmodzi mwa utatuwo ndipo mu utatu wa mgwirizano, ndipo palibe kulekana kapena kusokoneza anthu kapena kugawa substance. Pano umunthu wa atate ndi wina, umunthu wa mwana ndi wina, ndi umunthu wa mzimu woyeranso ndi wina, koma umulungu wa atate, mwana ndi mzimu woyera ndi umodzi, ndipo ulemerero wawo ndi umodzi ndi ufumu wawo ndi umodzi. Mwanjira ine izi zimene amaphunzitsa chikatolika. Ndeti ngaona amene papa tionanso ndano dzuwa limapembedzedwa kuti ndi dzuwa lomwelo, palibe kugawa dzuwalo, komano dzuwalo limapembedzedwa ngati milungu itatu yosiyana. Izi chithunzi chichi tikuchiona papa, the Son, the Father, the Holy Ghost. Anthu a Trinity amagwiritsa ntchito triangle chimene chichi. Chimene tikaonako mbali na pamwalapo zipembedza dzuwa. So izi zilengera from the book by Catholic Faith by Bishop Louis Lavore Moro, STD. So tiona nawo akuti mulungu ali pakati pa triangle. That God is the Son, God is the Holy Spirit, God is the Father. Now akika mbali mwa the Son is not the Father. Kuna kwa the Father is not the Holy Ghost. Kuna kwa the Father is not the Son. So manji ina ika zima triangles zima triquetra. And nzovese so lero a Christ agwisa ntchito zimezi opwisa utatu wa mulungu. Zimene zili zachikunja zimene Yehova sakondera nazo. Ndeti kaona menepa akuti the Trinity rediscovering the central Christian mystery. Ndeti kaona menepa akuna chovala alipo atatu amene avala chovala chimodzi osali ndi zima sandisk kumutu kwawo, zinthu zachikunja zokhazokha. So imene inayambira ndi M. John Farrelly o zina kwena usiku koma nkhani ndi buku la Chikhristu menelo. Tiona menepa tikapita ku India amakhasi ndi milungu itatu. Kodi milungu itatu imene ndi buku la Chikhristu inayambira kuzosiyana patipo. Tikaona yetu Yesu Kristu amaoneka ndi zima sandisk kumutu kwake. Ndetiona menepa the forgotten Trinity. Tiona ni buku la Chikhristu imene inayambira ndi James R. White. Osati James White, ma James R. White. Ndi Kristu amene akuti not discovering the heart of Christian belief. Muona chimene chi triquetra. Iyi ndi mipingo ine imene inapanga zimezi. Akuti 1 + 1 + 1, the keystone of biblical theology. Dzuwa limodzi koma milungu itatu. Anthu azenenga kuti zimenezi. Ndeti kaona buku limene la Adventists ndi Wooden komanso Raymond ndi John W. River. Anthu atatu matheologian atatu kuswa mitu ndikulemba buku limene the Trinity. Komano pasogolopa pali chani ndithu chinthu chimene chilika kupi chimepezi ya Satana. This is paganism yeni. So utatu wa mulungu umene akutenga pa mpando wachikunja, dzuwa lija limagaira pakatatu akutenga imene chilika pa buku lawo. So funso kwa ino ndilo kuti kodi mupembedza utatu wa mulungu kapena mupembedza mulungu ona yekha? Mupembedza yani? Tione pamenepa Ezekiel chapter 8 verse 17 to 18 aona kuti ndipo anati kwa ine, pochiona ichi wobadwa ndi munthu iwe, chinthu chopepuka ichi kodi ndi nyumba ya Yuda kuti achite zonyasa azichita kunozi, pakuti anadza m'dziko ndi chiwawa nabwereranso kuutsa mkwiyo wanga, ndipo taonani ayika nthambi kumphuno kwawo. Chifukwa chake inenso ndidzachita mwaukali, diso langa silidzalekerera osawachitira chifundo ine, ndipo chinkana afula m'makutu mwanga ndi mawu akulu, koma sindidzamvera ine. Mwanjira ina mulungu aonera tuno pamene watululira ife ndikukakamira milungu yathuyo, tikutenga nthambi tikuyika kumphuno kwathu, ngakhale tikufula ndi mapemphero, diso lawo silidzalekerera, ndipo mulungu sazimva mapemphero athu. Ngati tamva ndikuziwa koma tikupitirira kuchita mupingaza molakwisa, ati mapemphero amene mulungu sakumva. Ngati mulungu sakumva mapemphero athu, akumva ndi ndani? Ndi Satana amene
ndiye tikuona chimenechi 1 Peter chapter 4 verse 17 akuti chifukwa yafika nthawi kuti chiweruzo chiyambe pa nyumba ya Mulungu, koma ngati chiyambi ndi ife, chisiziro cha iwo osawerenga uthenga wabwino, osamvera uthenga wabwino wa Mulungu chidzakhala chani? So ndithu ifeyo chiweruzo chikamba pakati pathu. Kodi Mulungu weruzawo pamene uthenga wa Mulungu abwera ndipo chiweruzo chikamba kwa ifeyo sitifuna kumvera uthengawo, kodi zitithera bwanji? Nanga kwa iye amene samveranso uthenga zimthera bwanji? Tiye tioneni pamenepa September 9:11 imene ndasintha zinthu zonse kudziko lapansi. Koma m'Baibulo muliso 9:11 yake, Ezekiel 9 verse 11 atuno, ndipo taonani munthu wovala bafuta wokhala ndi zolembera nazo mchiuno mwake anabweza mawu ndi kuti, ndachita monga munandilamulira ine. Mafuna nana chinthu ichi, Mulungu ndithu akusindikiza anthu ake. Tinaona mambiri kwa presentation ikunano anaona ndithu munthu amene anatuma Yehova akayika chizindikiro pa mphumi pa anthu, ndiye panalipo ena amene amasatira iye amaononga anthu asamene sakutani sakulandira chizindikiro. Mwapita nthawi ndithu chinthu chimene chikuchitikanso kachiwiri. Kodi mukhala mu system imene itabwerere kwa Mulungu? System imene tikuyang'ana ndi Yesu Kristu. Mipingo sisintha kubwereranso kwa Mulungu, mipingo sisintha yani, koma ndi anthu okha amene atatani atasintha kubwereranso kwa Mulungu. Mafuna kukuita nanu kunena kuti no, kodi inuyo pamene Mulungu akuwululira mmenezi mubwereranso kwa Mulungu pamene muchita monga anachitira abale kumbe ankhalibe ati ifeyo tu izi sititani sitisintha? Kodi mapanga zimene opana amuna athu, kodi mapanga zimene opana banja athu mubwerera kwa Mulungu inuyo? Akamaziti yachitika chifukwa 16 atu kuzapika chachitika, kodi amene akamapezeka muzakhala muli mwa Atate, muli mwa khomo lokhala Yesu Kristu, kapena muzakhala kupembedza milungu ina kumpoto? So tikuona anthu amenewa anakhala ndithu ndi kachisi ndizonse zokoma zamenemo, koma anasankhabe kupembedza kuti mawa dzuwa. Koma noti tikaona chipinda choperekesesa makhala chinthu chimodzi chokha, makhala wansembe ndipo makhala ulemerero umene umayimirira kupezeka kwa Atate. Yekha amene tikuyemba kupembedza ndi kuona yekhayo ndi mwana wake. Koma tikaona chinsinsi cha Babulo chimene chikuyamba ndi Akatolika mu chaka cha 325 AD, chinsinsi chimene chikubweranso mipingo yonse, angakhale anthu amene amazithemba kuti amawerenga Baibulo kuposa anthu onse, anthu a Seventh-day Adventist amene amazithemba kwambiri akupembedzanso milungu imene yabodzayi. Tione pamenepa buku limeneli la Trinity imene inayimbedanso ndi ma Adventist, buku limeneli kuti chani ati umodzi wachilengedwe ndi umodzi umene wachibadidwe ndi zochitachita za anthu atatu au Mulungu umabweretsa ndithu funso lofunika kwambiri la pemphero ndi kupembedza ndi malambiro. Nanga kodi pemphero lopita kwa Mzimu Woyera pamene tilibe ndithu chisanzo cha direct kamene chamveka bwino, kapena kuti lamulo lotuza ifeto tipemphere kwa Mzimu m'malemba, komano tionanabe kunatuno kuchita izi chili ndi chinthu ndithu chili ndi Bible support yobisikabe yaying'ono, koma singomvekabe zolondola kuti anthu a Mulungu apemphere directly kwa Mzimu Woyera. Ndakunena kuti pamene tilibe chisanzo choveka bwino, komabe ifeyo Bible longotisonyezabe kuti titha kupemphera direct wachani kwa Mzimu Woyera. Now funso lili pamene pa kuthandiza wachani iwo amakhulupirira kuti Atate wa Mulungu nawo Atate ni mwana amati anapembedzedwa. Icho nchimene Bible kunena. Ndipo chifukwa Atate ni mwana amapembedzedwa ndi Mulungu Mzimu wachitatu mwanjira ina awatha kupembedzera. Ngakhale Bible sikunena izi zichamanena kuti kumpoto kuja kunabwera azimayi amapembedza ndani? Tamuzi. Ichi ndiye ndi chipembedzo cha Satana weniweni, kumpembedza Satana basi. Bible mazo zipembedza ife Mulungu Mzimu. Ufuna kupembedza Mulungu ona yekha ni mwana wake. Izi nzomvetsa chisoni kuti no ma Adventist aphunzitsa ziphunzitso zachikunja, ziphunzitso zimene zinamba pa Babeli, zimene zikunyamulidwa ndi mzimayi wachigololo wamkulu amene ali Katolika. So izi nzomvetsa chisoni kwambiri kuti no anthu akupembedza milungu yachikunja. Tikuona amenepa Catechism wa Chikatolika. Ndi pemphero la Pope John Paul amene anapemphera kwa Mzimu Woyera
kuti mgwirizano wa mipingo ukhale bwino. Ndi zimezi akuti ino Mzimu Woyera amene mutumizidwa ndi Atate mu dzina la Yesu Khristu, ino amene mmapezeka mu mpingo, ino amene mmasogoza mosalakwika, mutitsanule ife amene tipemphera utunthu wa mphatso imene wa ecumenism. Okay, nawo ikupempheranso kwa nkhosa izozo zimene sizili kukhala limodzi la Khristu, kuti ulemerero okay, ngakhale iwo amene amakhala ndi ulemerero mu dzina la Khristu, kuti iwo abwere ndithu kumapeto, azakhale ndithu pa ulamuliro wa busa mmodzi. Amen. Ndezi zikuchedekera ku document of Vatican II page 793. So zimapemphera kwa Mzimu Woyera zimezi silingazipeze kuna kulikonse. Amene anayambisa chiphunzitso imene ndi Akatolika ndi anthu okhala amene angatifotokozere amene tingapembedzere, ndiwo amapemphera direct kwa Mzimu Woyera, palibe vuto lililonse. Chifukwa iwo amene mpingo ndi umene uli pa Baibulo, chifukwa kuti ndikunena zimene zifanya, chifukwa amakhulupirira mu ziphunzitso ma traditions amakolo maso ndi Baibulo, alibe nazo vuto. Komano anthu amene amazitcha kuti ifeyo timasatira Baibulo okha, ndifanana nawonso akupembedza chani, akupembedza Mzimu Woyera. Ngati zili tero afunika atisatire zimene Baibulo unena, ndiye ngati zili choncho nawonso asiye kuwanena Akatolika kuti ndiolakisa, amkhala chete. But nazo zonse ziphunzitso zimene zikuchokera kuti Vatican. Ndiye tiona nawo tikaona amene papa tikuona mayina Aisraeli amapembedza kuti anthu ameneyo amati Baala, Tamuzi ndi Ashtora. So mumene mumakhala ndithu ambuye wakumwamba amene amatchedwa Mulungu ameneyo, ndiye mbali ina kumakhalanso ndithu Mesiya wachikunja, ndipo mazakhalanso mzimayi wamkulu wakumwamba. So makhala ndithu atatu amene amapembedzanirawo akutchula mayiko amene amapembedzana autatu umenewo. So ndithu Waisraeli amapembedza Baala, Tamuzi ndi Ashtora. Babeli amapemphera Berasi, Tamuzi, Rea kapena Ishtar. So ndithu zinthu zimene zinzoti kwa anthu Scandinavia amapembedza Odin, Balder, Frigg, Freya. So pali ndithu milungu yambiri amene moko. Ndiye tikaona amene pamakhala ndithu Nimrod, Bala, Semiramis, mwezi, Tamuzi amene 25 December. Ndiye tikaona amene papa Sunday yoyambirira mwezi ukaoneka watunthu, komanso after vernal equinox auna imakhala Sunday yayikulu kwa anthu achikunja. Chifukwa pa Sunday ilili mwezi, dzuwa ndi nyenyezi zimakhala zili limodzi, ndiye amati the Easter. Okay, ndiye pamene papa anthu achikunja amakhala ndithu mapembedzero dzuwa likamatuluka pa tsiku limeneli. So tiona Easter chimene chimapanga determined Easter imasintha chaka ndi chaka. Chifukwa chani? Chifukwa amadikira vernal equinox mmene dzuwa mwezi nyenyezi zatuluka. Sunday lake losatira limakhala chani, limakhala kupembedza milungu imene. So zimene zalowa Chikhristu zomvetsa chisoni, mabe tikuyenera ndithu kuchita mwanzeru. Ndiye tikuona pamenepa Adventist Review akulemba pamene volume 158 number 31 chaka cha 1991 page 4. Ngakhale palibe lemba limodzi imene imafotokoza ndithu za chiphunzitso cha Trinity cha utatu umenewo, timangoganiza kuti ndi fundo imene Bible ndi olemba Bible anakamba nthawi ndi nthawi, ndipo mwachikhulupiriro chokha landira kupezeka kwa utatu. Ndiye tikaona pamene pa Seventh Adventist Belief ziphunzitso za mpingo umenewo mu phunzitso page 16 akamba zinano pali ndithu Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano wa atatu amuyaya. So tikaonanso John Paul II, New Orleans, Saturday 12 September 1987 akufotokoza kuti pali Mulungu mmodzi amene ife timapembedza, mgwirizano wa atatu wa Mulungu onse ofanana mu ulemerero ndi osagawikana mu splendor yawo. Ngakhale ali Mulungu, ngakhale ali mbuye mmodzi, Mulungu mmodzi, imene tifuna timulambe. So tikuona ndithudi chinsinsi Bible chachikulu kwambiri chinsinsi imene ifatino. Ngakhale tinaona ku Ezekiel chapter 7 kuti 8 pepani Ezekiel 8 kuti azimayi osamapembedza Tamuzi.
mipingo yonse pano imapembedza chani Trinity. Zikuchokera kuti kuchokera ku mayi wamkulu wa chigololo mpingo umenewo wachikati zipese soni. So apapa Roger Olson ndi Christopher Hall mbuku lawo The Trinity anati no ndikofunikira kuti nimvesese kunena kuno kufunikira kumene kumayikida pa chiphunzitso chimene chichi. Okay, so akamba zino ndikofunikira kuti tikamvesese kufunikira kwa chiphunzitso chimenechi, ndipo mafunso amene amazunguza ndithu owerenga Bible ndi Khristu palibe pamene chinalembedwapo mu malemba. Okay, ndawo natno chiphunzitso chimenechi chautatu chinasonkhanizidwa pang'ono makamaka mene chipangano chasopano chinamaliza kulembedwa. Okay, njira ina kufotokoza no chiphunzitso chimenechi chikubwera pang'ono buku la chipangano chasopano tamaliza kulembedwa. Ndiye tionene akuti no komano mwaphuphu chiphunzitso chimenechi cha Trinity chinafotokozedwa ndithu mu zaka za 4th century pamene kunachitika mikumano yayikulu imeneyi mu Nicaea mu 325 AD mwaso Constantinople mu 381 AD. Alemba buku la imeneyi page 1 ndi 2. So akufupezera kwako zimene Bible mulibe fati zinabwera Bible itamaliza kulembedwa makamaka chipangano chasopano. So izi siziphunzitsa anthu siziphunzitsa Mulungu yayi mwaziphunzitsa makamaka 325 amene anakonza phunzitso mu 325 ndi akatolika. So apapa akuti chani Seventh Adventists an introduction to their beliefs, George Reed Biblical Research Institute anaona kuti no mukuwerenga ndithu mu mfundo zimene zalembedwa pamwamba za Seventh Adventist belief tiona kuti no okhuzana ndi chiphunzitso chawo cha Mulungu anthu a Seventh Adventist akugwirizana ndi ziphunzitso zimene zizi za Khristu makamaka Apostles' Creed ya 325 AD ndi Apostles' Creed makamaka so ndi Creed imene ya 325 AD monjezerapo chiphunzitso ndi chikhulupiriro cha Mzimu Woyera chimene chinafotokozedwa mu Constantinople 381 AD. Tinaona pamene timaona mbiri ya kanyanga kang'ono ndi Trinity kuna kuti no zimene zizi za utatu zinayambira ndi akatolika ndipo akatolika ima pa anthu inataka kakulu matinena ife kwambiri ndipo nzoona anthu amanena akatolika akatolika nati okay ife matinati no tisagwirisise china chake chimene Bible mulibe. Akatolika bene azovuta fati yo amakhulupirira no pali zinthu zina afunika zichite kale Bible mulibe. Mwana wa Khristu ambiri makamaka apiko mene 7 amakhulupirira kuti no yo chita ichi sai kai kuti Bible kumano pa chiphunzitso ichi chokha Bible mulibe ndiye no machigwira ifwa chani. Ndo yoyo ndi Biblical Research Institute munthu a 7 Adventist afotokoza zimene zikuno anthu a 7 ndi amakizana ndithu ndi ziphunzitso zimene zizi sakutchulapo Bible ndithu. Ndiye tikumalizira ndi kalata imene tawerenga kumayambiriro Manuscript Jesus volume 18 page 236 paragraph tawana kuno mu werenge chapter cha 9 cha Ezekiel mawu amene azakwaniritsidwa ndithu nthawi ikudusa koma anthu a Mulungu akugona akukana kuti kuzichepesa miyoyo yawo ndi kutembenuka koma nthawi sili patali ine Mulungu sapitiriza kupirira anthu ake ndipo anthu ake amene aulula zisisi zazikulu koma akukana kumva zodadi zibedezi ndi kuzibwesa moyo wawo. Nthawi ndiyo chepa mungakuyitana kodi mumva uthengawu kodi nimukha otembenuka nthawi sanathe posachedwa ndipo posachedwa ndithu moyo nalo sopanga chisankho chamuyaya. Mufuna kuyitana na abale anga kuti mupange chisankho lero konzani moyo wanu mukupanga chisankho chamuyaya. Izi zimene ndakonzerana ngati zakudalisani chonde tipemphani mukagawe kwa anthu ena ndi kuperekaso kwa anthu ena. Mulungu akudaliseni. Amen.